Rai gaw, ndai ga baw, ndai kaja nga yang, anhte mungdu hpe shatsam da rai nga ai. Rai gaw, ndai ten hta n manu mat ai majaw, ngai kaw ang wa hku rai sai. Rai gaw, hpa mi rai rai, anhte ya dai ni ndai lu ai ahkying aten laman hta e ndai ga baw hte rai na, anhte jawm myit jawm ma i, shada n-gun jaw ai maga hku na she malawng rai na re. Dai ten hta gaw grau na anhte ana yaw ga mung mungkan ting hta dinghkrum hkra nga ai ten, ana yaw ga chyawm gaw anhte mungkan ginra mahkra hta anhte katut sha nga ai. Dai hta anhte jan ai gaw i, anhte ndai mung masa, ndai gaw jan ai hku rai nga ai. Kaga mungdan ninghkan e gaw ndaram re mayak manghkang i n nga na ma ai. Ya ndai mungdan kaw gaw yaw ga hta ndai mung masa bai jat, anhte a mabyin masa, ndai byin da masa wa dubung taw nga ai. Dai hta dai ni anhte a ga baw gaw tsaban 21, kawa la ni a myit jasat. Ya ndai myit jasat ndai lam wa gaw shi ning jan lam rai na sai hten. Rai gaw, ndai hpe anhte ban prat shaning ni lai rai timung e, yu na jahtup nna anhte lang nga ra na hku rai nga. Ngu ya dai ni na aten hta gaw anhte a ya na mabyin masa i, dai ni ndai ya byin nga mabyin ndai chyawm gaw, hpawni hpawtin nga yang gaw, ngut mat wa na nhten i, mai mat wa na re. Rai gaw, anhte kawa la ni a myit jasat gaw, ndai ana yaw ga, ndai mung masa a majaw sha gaw, mai jahten ai i, ndai hpe gaw ahkyak la ra rai timung e, ndai manghkang mabyin, ndai lahkawng a majaw sha gaw, anhte na myit jasat ndai gaw, tingnyang rai ra na re, ngu nna shawng nnan mungda hkam sha hku re. Rai jang, anhte aten hta n hkan ai re majaw gaw, dai ni lama na aten n law jang mung i, ngut ai hta, anhte du ai kaw i, anhte jahkring na hku, na lama na jau ngut ma jang mung, dai hku rai sai i. Rai nga, anhte ga baw hta e, anhte tsaban 21 nga ai re majaw gaw, laika hkan ai loi li ndai hti hkrup ai, mu hkrup ai ni hpe ngai chye na hku na ndai kaw e, kalang ni bai ka shakap da hku re. Tsaban 21 ngu ai hpe e, mahtai shaw ai, sang lang yu ai. Malawng gaw ya ndai tsaban 21 gaw, mauhpa, mauna zawn ai ni hkrai rai nga. Nang gaw shaning hku tsun ga nga yang gaw, anhte shaning ndai 2000 lai mat sai kaw na gaw i, anhte tsaban 21 rai na, 100 ning hta shi gaw tsaban langai, dai re majaw gaw, ya shaloi gaw anhte 2100 ning du hkra, ndai tsaban rai na, tsaban 21. Rai gaw, ya ngai chye na hku ngai mu mada, manang ni ka da ai, tang madun da ai ni hpe i ndai, ya na ndai aten hta byin nga ai masa lam ni hpe e, ndai gaw chyi mi ka shakap da hku re. Dai tsaban 21 a lam ngu na di da ai. Rai ndai gaw hpa baw ta ngu yang, madung gaw anhte ndai jak bawnu hte masha bawnu shawng hkat ai. Anhte masha bawnu gaw ndai Karai Kasang e anhte hpe hpan da ai gaw rai sai. Ndai gaw jak ni ndai hpe anhte masha bawnu hpe yu rai nna, shinggyim masha ndai jak hpe shapraw ai. Ya de engine ni ngu ga i, ndai dat si diesel engine ni mahkra, masha hkumhkrang hpe yu na de shapraw da nga ai nga i. Ya de jak kaw mung anhte ndai sau jen ai filter lawm ai i, na carburetor i, ndai carburetor wa anhte masha hkum hte nga yang gaw ndai slow byin nalung de bung na. Sau jen ai mung dai filter i, diesel engine nga yang jahtam gaw filter ndai byin yang gaw i, Masha hkum hta gaw dai gaw chyap kat rai na hku rai. Ndai zawn e shi hte shi, nasin, ate, ndai gaw n-gun shadat ai. Dai mawdaw gaw, ndai liver nga ai, liver. Ate hpe tsun ai rai nga ai, liver ngu ai gaw, n-gun shadat ai. Dai kabye jang, wan wa ai, n-gun ja wa ai. Ngu mayu gaw, ndai Karai Kasang hpan da ai anhte a hkumhkrang hpe yu rai na, anhte shinggyim masha ni gaw jang hpe anhte hte shachyaw la ai. Dai gaw jahtum ai gaw ya dai ni na ten hta gaw, ndai masha bawnu, dai hpe yu rai na, anhte shinggyim masha ni gaw computer hpe shachyaw ai. Ya dai computer gaw shanhte chye ai ni tsun ai gaw, i, hpa gaw software hte hardware ngu ai. Dai program lahkawng lawm ai. Ndai program lahkawng pawng rai na she, shi a bungli hpe galaw. Software nga jang gaw, grai si mani ai, akrit akrai i wora, kaji kajaw, n mu da ai daw hpe software hpe galaw. Hardware nga jang gaw, wora program ndai kaba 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 re ni hpe shi gaw hparan ya. Ya dai nga jang, dai ni mungkan ntsa gaw mung dai n-gun lahkawng hte sa, software hte hardware. Software nga jang gaw, anhte shinggyim masha shada da ndai htunghking, rawn alai hku nna i, majan chye ai. Hardware nga jang gaw, ya na zawn e na, sanat hte, nhtu hte, nbungli hte i, kaja da na shakrip ai. Dai gaw mungkan ntsa ndai n-gun lahkawng ndai hku sa taw. Dai ngu mayu gaw ndai, ya dai ni na ten hta, masha bawnu hte jak bawnu i ndai lahkawng gaw shingjawng hkat ai. Rai she, ndai jak bawnu gaw dai ni masha bawnu hpe dang mat sai da. Myi nan gaw ya tsun ai hte maren, ndai jak hpe anhte shinggyim masha ni shapraw da, gyin shalat da. Anhte jak ndai wa she shi hkrai shi, shi hte shi, ninggam hte ninggam shi gaw grau grau na madang tsaw wa jang she, masha bawnu hpe shi gaw lai mat ai. Ya ndai lam ni ngai mung gaw n chye na ai. Anhte wora masha ni ka da ai laika gaw hti yu yang, gara hku lai mat ai mare, jak bawnu gaw masha bawnu hpe lai mat ai. Rai gaw, shi gaw dai hku lai mat ai majaw, jak bawnu gaw ideology hte du mat ai, mu mada arung arai ni hpe lai kau da ai. Ya jak nga jang gaw, anhte chye ai hte shi gaw myit ai baw mung n rai nga i, sawn ai baw mung n rai nga, n-gun shadat ai, dun ai, i, na karawt ai, gun rai lama ma shapraw ai. Rai timung, dai ni gaw ndai jak wa she, myit ai, sawn ai, ngu ai atsang madang de, jak dai wa dai atsang madang de du mat ai la i, ideology de du mat ai. Ya ga zawn, ga baw ara sayup ni wa she, kya poi kasup ai, kya poi kasup ai, na wora chess i, kasup ai, na kaji soi ai, dai jak ai she, masha sumla i, sumla ni amyu myu soi ai, dai jak ai soi ai. Sumla soi ai ngu gaw myit ya ai nga. Kya poi kasup ai ma dai hte maren myit ya, chess ma ni gaw myit ya di ra. Ya ndai myit ai ndai ideology, idea maga de du ai. Dai majaw gaw jak bawnu gaw masha bawnu hpe lai kau da ai, ngu ai. Lai kau da ai. Ya gaw, dai hku kasup lu na matu gaw, shanhte gaw, dai jak kaw she, myit, a ngu na myit, ndai anhte masha myit hku tsun nga ai myit, katu ai hte feeling byin ai i, hkam sha ai gaw, ndai zawn e ni hpe dai jak kaw bang da ai. Dai bang da jang gaw, shi gaw hkam sha sai. Ya sayup ni myi nnan daw hta gaw, bungli, ndai bungli lama ma shangun da sayup nga i, dai Ndai hpai yawng na shani, dai gaw shi gaw hpai kahka, hpai kahka. Battery ma jang, dai gaw hpring ai. Mani mung n mani ai, hkrap mung n hkrap ai, kawsi ai ngu mung n nga ai, hka lu mayu ai ngu mung n nga ai. Rai timung, dai ni gaw mi tsun ai ndai, myit hkamsha ai feeling i, dai hte seng ai program hpe she, dai sai yaw gaw wa, dai jang she, psycho sai yaw, psycho robot, ngu ai, dai hte byin wa. Dai jang shi gaw hkamsha chye ai, mani chye ai i, lu myit ai, atsang madang de du mat ai. Dai majaw ndai, jak bawnu gaw masha a na bawnu hpe lai kau da ai aprat re nga, rai nga ya na ndai tsa ban hkum langai. Nang matut mahkai zinghkri kaja wa majaw, tsang gang ai lam n nga ma ai. Ya, dai ni anhte media rai nga. Ndai media matut mahkai lam grai kaja mat ai majaw, gade tsan timung anhte n tsan ai zawn nga ma ai. Ya, dai ni ya na zawn ai na sharin hpawng, mungkan ting na anhte ndai wa tawng ai. N tsan mat ai. Ndai gaw jak a marang e rai nga, jak bawnu a marang e. Dai ma ni masha bawnu hte gaw ndai gaw, n lu ai. Jak a bawnu a majaw she, ya na zawn na byin mat ai. Ya mi tsun nga, anhte ndai uru, la kawn, bawlung poi ni, mungkan a bawlung poi ni, ya na zawn na camera law law hte na dem ai na i, nsa sa ai gaw na hkawt ai bawlung htawng ai ni, pawt ai myi man, na kabu ai myi man i, ndai zawn ni hpe lu hkra dem na, ndai media ndai na shapraw ya. Dai jang yu ai ni na myit hta wa, kaja na htaw yu taw nga htaw htaw, n tsan mat ai, ni sha, ndai wa jak a bawnu i, jak bawnu a atsam. Dai majaw dai ni dai, anhte ndai ban prat hta i, dai rai majaw dai hku byin ai, ya na zawn na dai zawn e byin wa majaw gaw, jak bawnu gaw masha bawnu hta shamyet shanat ai lam grai yau mat ai. Mi gaw, ndai jak hpe anhte shinggyim masha e shapraw da ai, galaw da ai. Rai timung, ya jak ndai wa she masha bawnu hpe lai mat ai. Ya jang she masha bawnu hpe shanat ai lam, shamyet ai lam i, grai yau mat ai. Shi bawnu hte shi i, ran mat ai, nga rai nga. Jak bawnu gaw masha bawnu ntsa de du mat ai. Masha myit dai sawn ai a ntsa de, jak bawnu de du mat ai. Dai majaw gaw, ndai ban prat na manghkang mabyin kaba ni mahkra hpe yu rai nga ra ai, nga. Ndai jak i, ndai jak, ndai bawnu hpe lang rai na, ya dai ni, ndai tsa ban 21 na byin wa na lam ni hpe, ndai jak hte chyu sha, anhte hparan ra na re. Jak bawnu ndai hpe lang na chyu sha she, n rai yang gaw, n loi na sai, nga rai nga. Hpang jang ai mungkan gaw grai lawan ai hku na galai shai nga ai. Gade lawan ai ngu ai n tang tsun ai. Nau lawan ai majaw she, dai ni myu myi pru wa ai, hpawt ni myu myi bai pru wa ai, hpawt ni ting myu myi bai pru wa ai, nnan, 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 nnan. Nau lawan ai majaw, anhte shinggyim masha ni pyi naw gaw, ya hpawt ni hpa kaw naw pru wa na, kun ngu nna maram na matu pyi n loi. Dai majaw myit wa gaw, hpa gaw myit wa ta nga yang e. Dai majaw mungkan gaw matut grin lu na kun ngu na ga sa ni pru wa ai da. Ndai mungkan hte shinggyim masha matut grin nga lu na matu jak bawnu e galaw nga ai artificial evolution hpe yu reng na ra sai, nga ajet n re ai mungkan i. Ya ndai artificial evolution anhte ora, Darwin theory i, anhte shinggyim masha gaw, woi kaw na yu hkrat wa ai ngu ai, amun ni gaw ngwi gaw ngwi yawng mat ai i, lati ni mung, ya na zawn e na ndai shinggyim masha lati zawn, lagaw lamyin lata lamyin, ndai lamyin ni mung gaw ngwi gaw ngwi kadun wa ai, tsang hte tsang, woi kaw na masha i, dai hku byin wa ai, evolution nga i, moi anhte jawng ma ten hta dai sharin ga. Rai nga yang ndai artificial evolution ngu ai mung ndai, jak ndai ai she, ninghkam hte ninghkam shi gaw, myu mi, myu mi, myu mi dai hku shapraw nga ai, shapraw nga ai. Ndai artificial nga jang gaw shi gaw ajet n re ai, atu, atu hpe tsun ai. Dai rai majaw gaw, anhte mungkan hte shinggyim masha matut na grin nga lu na matu gaw, ndai jak ndai shi e shapraw nga ai ndai hpe anhte yu ren ra na re. Ndai jang gaw, mungkan hte anhte shinggyim masha matut nga na matu wa, n loi na n hten nga hku rai nga. Hpa majaw na jak ndai wa she, set, evolution, shi hte shi i, shalap mat wa, shinggyim masha bawnu n lawm ai sha, jak, shi a bawnu hte shi hkrai, myu mi ngut jang myu mi, myu mi ngut jang myu mi, shapraw. Dai majaw, ndai hpe n yu ren yang gaw, anhte mungkan hte, anhte shinggyim masha gaw matut na grin na matu gaw, n loi na n hten nga. Hpa majaw shi gaw, ajet n re ai, ya ndai, visual life nga tsun ai, ajet n re ai prat, atu. Ya dai ni ndai Miwa ni gaw, ale dan asin kaw na ndai, ya na ndai visual ngu ai, artificial i ngu ai ndai atu hpaji ndai hpe shanhte gaw ndai jawng na, jawng laika kaw shanhte bang na sharin ai, sharin ginhpan i, dai kaw nan dai bang rai na jawng wa ni hpe ndai hpaji sharin ya, atu ndai shapraw na hpaji. Dai gaw, dai kaba wa gaw atu hkrai sum hkum mat na. Ya na zawn na, Zoom hte rai na, da hpawng hpawng ai i, Zoom background dai mung, visual background nga ai i, ram computer kaw lawm ai i, dai kaw dat jang e, nang ra ai background i, asit ne atu rai nga i, online zawn zawn de nang na, dai computer kaw background dai bang na i, nga sawn, nam, background bang na i, tai hkang i, background bang na i, dai computer kaw dai visual background ngu ai dai di dat hkra dai ma ma hkra i, ajet n re atu. Rai nme, dai ni anhte ndai jak ndai bawnu a majaw mungkan ndai hta e atu mi law mat ai nga ai na. Dai majaw mungkan hte shinggyim masha ndai grin na matu gaw, ndai jak ndai wa hpe yu ren ra na re, ngu hku rai nga ai. Dai gade na matu hkra atu i ngu yang, anhte hte hte maren, nanhte ni anhte lusha atu i, nanhte Lawa mung na lusha atu i, sha ai. Shinggyim masha atu i, dai du hkra byin wa, mi na wa na jak, se yup atu i, anhte hpun lawng ni mung ajet n re atu, arung arai ni mung atu i, atu nau law na she, ndai kalang mi wora, ndai anhte wai mu hkran, sadung pa gaw, gat langai nga, gat pa kaba. Dai gaw she, ndai gala la langai mi dut taw nga ai se gaw, hpa baw nga kun a? Rai sa mu i ta? Dai de na la langai mi gaw rai sa mu i. Gade ngu yang, nga hkau mi ga hkau. Ha, a da lu chyai mu. Ga atu ai. Asit bai chyai ai. Asit nga galaw ai. 6000. E, ana ke, ndai gala la wa gaw mi, shi ndai man kaw i, hkan tup da ai, n re sha, hkan tup da ai shang wa na, wa la ya, wa da chawk. Kaja nga mi na nga htawng hte dai chawk yang gaw, dai gaw maren sha, an shai. Dai langai sha. Htawra sa san ai wa mahtang gaw, atu chyai hku asit. Hpa anhte myit hta mahtang, dai atu grai law mat ai ngu ai, automatic i dai rawng taw na, rai wa ndai gaw ajet n rai na re. Rai wa dai ni gaw ajet mare, atu mare, atu gaw ajet tai wa, ajet gaw atu tai wa, ndai jang, bun wa, ndai hku byin wa ai, nga hku rai nga ai, Japan 21 hta e. Rai gaw masha, masha mung atu rai ma ai. Seyup kaw na she, num la atu, reset, ngu na tsun ai. Virtual sex, reset. Ya ndai atu, num la yang gaw, shan mung naw jaw sha ra ai, hpung palawng ni mung mari ya ra, shi pawt jang mung naw hkam ra, shi azep jang mung, anhte la ni gaw i, num ni azep jang mung n du hkam ai. Anhte, ndai wora, ga shawng laika, de gaw rawng ai i, azep ai num hte rau nga na hta, kru sai kru jang gaw nga gaw, wa kaja ai. Laika ga sara langai mi gaw, shi madu jan nau azep dang hkam nna she, htaw shara mi gaw wa machyi ai, nta gaw ngwi machyi ai, machyi ai. Madu jan na man gaw shi gaw n kam machyi ai, htaw shara mi gaw wa na wa machyi. Na shi dai shaloi tsun ai, ngai si shaloi nye mang makau gaw nye madu jan hpe num dai hpe hkum sa shangun u yaw. Mang makau gaw sa azep na n ra. Rai gaw ndai, ya ndai seyup i, num atu ai gaw, na i pa i, azep na lam mung n nga ai, hpun palawng mung n mari ya ra ai, shan mung n jaw sha ya ra ai, wa mat na i, nwa mung n nga ai, hpung mung n hkan sek la ra ai, rai sin bye mat ai, ndai jang, bun wa majaw, maning hkan ai ndai kalang mi na gaw, tinang ra ai num sumla ni mai hte ai. Ya ga zawn na, mendami kadai na sumla, hkra, sen 40, 50, 55 rai nga re, ngut re, ngut re, la sharawng na nga ai. Chyam yu na zawn zawn nga i, n-jaw n lu na rai nga. Ngu mi wa ndai, jak bawnu i, yawng atu rai mat ai. Dai hte maren anhte la mung, dai atu, num ni mung, la, ngu na grai wa n tam ra ai. Mungkan ntsa anhte ya ndai mungdan e, ndai kata kaw dai daram rai timung, shinggan hte ndat re ni e anhte byin taw ai, ngu na hpe, ndai laika hkan e mu hti ai hku re. E, dai re majaw ngai gaw hpa baw bai myit a ta, ngu yang e, ya ni myihtoi atu ngu ai gaw anhte rai nga masai. Myi kaw na moi, wora Chyum laika ten kaw na myihtoi atu nga, nang gaw dai ni mung naw nga. E, dai hte maren, dai langai mi gaw hpa baw myit a ta ngu yang, hpawt hpawt, sumsing mungdan atu ngu mi nga wa un, ngu i, sumsing mungdan atu. E, ndai jak bawnu a majaw, ngu ai hpe, mu lu ai hku re. E, dai langai mi gaw hpa baw ta ngu yang e, Shanhte tsun ai ndai, singularity nga, singularity ngu gaw anhte dingcha ga rai ta? Shi gaw, wora Jinghpaw ga gaw kaning ngu na kun n chye, wora, ndai wora kanan langai, dai kanan gaw ashin, ashin. Rai timung, shanhte ndai kaw tam ai gaw, ja bawnu gaw masha, bawnu lahta de du mat ai hpe singularity ngu ai re. Ya na zawn e na, jak bawnu gaw masha bawnu lahta de, masha bawnu hpe jak bawnu dam mat ai hpe singularity ngu ai, nhtang hku rai mat ai. Nhtang hku. Rau dai ni tsa hpan 21 dai hte singularity nhtang de rai mat ai da. Dai hku nhtang hku byin mat ai majaw gaw, hpa gaw byin wa ta ngu yang, masha bawnu gaw jak bawnu hpe n dang hkawn hkrang ai madang de du mat ai. Jan dai jak hpe masha galaw da ai rai nga, rai timung, dai ni gaw shi galaw da ai jak dai hpe wa she, masha dai gaw n dang hkawn hkrang ai, n dep ai, kagat ai, dai hku byin mat ai nga rai nga. Masha bawnu gaw jak bawnu hpe shamyet ra mat ai. Anhte shi masha bawnu gaw, shi galaw da ai jak a bawnu hpe she nhtang hku shamyet shanat i ra mat ai. Shinggyim masha hte seng ai manghkang kaba hte shingra tara du hkra ladaw manghkang kaba ni hpe jak bawnu hte garan ra ai madang de du mat ai. Anhte shinggyim masha hte seng ai manghkang grai law ai. Anhte kamja lam kaw na gaw, masha law wa jang, mungdan de kaning di na ngu ai dai zawn ni sawn ai, i, ya mungkan, ndai gaw ai, nga ai lusha hte masha, i, balance byin na, i, dai zawn ai sawn ai zawn ni, nat, gun rai shapraw ai hta i, nga ai masha, dai hpe shingdaw rai na, anhte gun rai ndai, maigan de na gade ram la na, anhte mungkan kata gaw i, shapraw ai shadang gaw gade ram rai ra na, ngu ai ndai ni hpe sawn ai, jak hte sawn ra mat ai, nga ai. Na du hkra ladaw i, ndai hpe mung ai, anhte tau hkrau, tau hkrau nna, du hkra ladaw manghkang kaba ni hpe mung, dai ni hpe mung jak hte, ndai hkran ra mat ai. Ya anhte ndai Myen mung kaw chyawm gaw, dai hku, ndai du hkra ladaw hpe marang htu na hpe htu na hku galaw ai, n htu ai hpe htu na hku galaw ai lam ni anhte ndai kaw n nga ai. Masha ni mungdan kaw dai hku galaw ai. Bung daru wa na hpe, pressure ni, maga mi de, di kau dat ya zawn re ni, ndai jak a na bawnu hte, hparan ai re, da. Tsa hpan 21 na mabyin ni, dai shaloi tau hkrau gin shalat ai interpretation ni hte rang kaba mang ai ni gaw, shanhte a matu gaw kahpra hpa tai wa ai. Ndai jak hte kyu kyu dap, jak hte kyu kyu dap, hparan wa ai jang she, ya ndai interpretation ngu gaw, wora, a gaw na, tau hkrau nna shapraw hta, shaning na na tau hkrau myit yu ra na, dai hpung rai langai hpe, masha ni n hkan dep hkra, dai ni na hpung tsun ma hkra, kwat shaw, myit nna gun rai ndai hpe shapraw hta. Ya ngai ndai hpe shapraw da jang, ya du na ra 10 ning, 20 ning, ngai shapraw da ai rai ndai hpe, kadai n dep hkra, kwat shaw, shapraw da ai, interpretation. Ya ga zawn na, ndai ya ndai kumyuta ni, ya ndai apple ni i, kadai n dep ai. Shaning gade tau hkrau nna myit nna shanhte, ndai hpe shapraw ai hku rai nga. Dai jang ya gaw ndai jak, ndai hte hkrai galaw wa, ndai hte hkrai galaw wa, ni tsun ai, grai lawan wa ai rai majaw she, ndai hku tau hkrau, tau hkrau nna shapraw da ai ni gaw, jak bawnu ndai hpe, ndai pru wa jang shanhte gaw, grai hkrit ai hku rai. Rai tsam. Na rang kaba bang da ni nta, shi bang da ndai bungli i, Mani gaw dai lang timung, hkawn ni gaw bungli ndai n lang mat na hku i, hpa pyaw nga yang, nnan, nnan, nnan ndai jaw nu ai, shakri ya wa re majaw gaw, shanhte bang da darang ni sung mat na hku, grai kahpra hpa i, dai hpe byin mat ai, nga hku rai. Dai na langai mi gaw hpa baw ta ngu yang ndai, shanhte tsun ai gaw ndai, black box i, sadet achang ngu na rai sa ma i, anhte dai yet ndai ba da kyang da ai yang gaw, dai gaw dai hpe Jinghpaw ga gulak lai ningtawn ai jak baw nu bang da ai computer box, lak lai ningtawn ai jak baw nu bang da ya ai, dai computer dai gaw ai. Dai hpe shanhte na ga gaw black box ngu ai. Dai gaw dai computer gaw, dai black box i dai wa gaw, arang gade hte gara kaw hpa baw galaw yang, nang amyet gade ram mai lu ai. E dai ni sawn ya, dai ni sawn ya. Kalang mungkan ting a gatlawk i, shamu shamawt ai lam, kau mungkan na juk htawra maga na i, ndai sinpraw, sinna i ndai, shi na gatlawk mahkra hpe she ndai htinggrum yu maram rai nna dai shamu nga lam hpe dun ya ai, da i. Nang mungkan ting a gun rai manu shai hkat ai lam ni hpe, ndai wa gaw tsun dan ai. E dai chye jang gaw, anhte hpa baw galaw ra, gara hku galaw ra, ngu di ga zawn dai Kanbaiti kaw ni wa gumhpraw gade re ni, manu, Myitkyina gaw gade re, Mandalay gaw gade re, Yangon gaw gade re ni, Shuli gaw gade re, ya dai ni anhte n chye. Hpung de nga yang gaw, wora tsun dan ai ni gaw, tsawm. I gumhpraw manu dai chye jang, shara manga hta na Myawa gumhpraw manu ndai chye jang gaw, mari na gaw gara kaw na mari na, dai hpe gara kaw bai dut na, e dai ni chye wa na, e dai gaw ndai, the black box ndai gaw dai zawn ni hpe sawn ya ai re nga ai. Na she, mungkan gatlawk, bungli byin tim byin tim mung, hpa baw galaw yang na myit mai lu ai, ngu ai. Dai du hkra mung bai sawn ya ai. Mauhpa rai taw ai. Nang mungkan a gara shara kaw na arang hpoi la rai na, dai arang hte rai na, nang gara kaw bungli galaw yang, myit mai lu ai. E dai ni sawn ya. Nan shi a tsang laika chye ka hte hpungtang hpaji ni hpe chye na wa ai. Ndai black box, laika chye ka ai. Dai dai ni na hpungtang hpaji, dai ting wa, dai hpe mung shi gaw chye na. Dai gaw masha zawn zawn, i, garai zawn zawn, mau na zawn re. Nan du hkra kataw hte shingra tara hpe, shaning hkuning 30 ning i, ram ya ai. Hpa yu, dai zawn dai gaw, anhte shi myit sha mung hte maram na matu ngu gaw, ra ngu ai. Jak baw nu a mauhpa, ndai hkye ni gaw, anhte ya na tsaban 21 hta i, anhte ndai kata kaw chyawm gaw ya, ya ndai ni hpe mu yang e, ndai gaw anhte hte n seng ai law, ngu na zawn zawn ai. Rai timung, hpawt ni hpawt ni mungkan gaw ndai de rai mat. Tsaban 21. Ya dai ni grau na gaw, anhte Wunpawng, dai mungdan kata hta, ya ndai India ndai ni chyawm gaw, anhte sha wa sai ga rai. Ya shaloi myit dat jang gaw, e nang tsun ai ndai ni gaw, anhte hte gaw, shaning, tsa hku, hkying hku, naw ra nhten ngu na tsun na zawn, n rai, rai nna laban ai sa nga ai rai majaw gaw, gade nna jang gaw, anhte kata de mung rai lu wa. Dai majaw, dai tsaban 21 ngu ai hpe ntsa lam i, ndai chyawm gaw, ya dai ni na byin nga ai ndai hpaji atsam nhtang i, anhte kaga ndai mung masa ni, sut masa ni rai nawng nga na, Dai daw hpe gaw, n dep sai re ngu i, dai mu hpyi hkrup ai hpe ndai gawkji mi, anhte ya dai ni na tara hpang 21 a lahkam nga ai byin masa hpe hpaji mi, ndai gaw shanawm da sha re. Rai na gaw, ya matut na gaw, anhte gaw lang ya jasat manga i, ya anhte ndai hte sa ga nga yang gaw, anhte nambat langai, lahkawng, masum, mali, manga i, ndai anhte galoi mung anhte tsun taw nga ai na, shawng nnan e ndai nambat langai, makam kri dung ai kawa, kri dung ai ngu ai ndai gaw i, anhte chye hte rai, shara mi gaw jum ju jum ai, hkaw kap le kap n re ai i, ndai hpe kri dung ai. Dai gaw anhte chye chyalu re i, moi le anhte nangeng pa ni law law hpaw wa hte hta, nkau wa mi de ta san ya, moi gaw ta san ya ha i, dai hpang ai she dai chyang ai i, dai hpang hpa pa ni, hpa pa ni, hpa pa ni, pa ni rai law wa. Dai gaw nkau wa mi de ta san ya wa na ni nkau wa de chyang ai ni, de chyang ai ni wa na nkau wa NLD de, NLD wa na shara mi de bai htawt de Kachin pa ni de hpa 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 i, pa ni de langai hpang langai, langai hpang langai htawt. Dai ni nkau wa mi wa na shi rawng wa de ta san ya gaw, dai hpang na na de gaw i, kri dung ai nga rai nga, kri dung ai. Dai gaw jahtum ai gaw dai ni gaw tsun ga ma yang, dai shanhte na rung wai na ta san ya, na sutgan ning rai nga ai. Rai gaw, jahtum gaw dai maju jum taw nga ai wa dai wa, dai shanhte rung na, rung rai ni du sha, rung wa ni gaw na du hkra i, du du sha ai nga, maju jum ai majaw, hkaw kap le kap ai ni gaw, pa ni mung sum, aya shadang gaw i, ring wa hte, hpa hte re, ngu mayu gaw, maju jum ai, ngu ai. Dai hte maren dai bungli galaw mung dai hku rai nga, wora mung galaw dat, ndai mung galaw dat, wora mung galaw dat, lama mi gaw chyu sha n rai jang ai, wang wang tam tam rai nga, jahtum na mahtai mung wang wang tam tam rai. Ngu dai hte maren dai makam masham na dai hku rai nga, hpung ni htawt, anhte jinghku langai mi nga, jahtum ai gaw, lup ra shamat ai, anhte jinghku dai. Mi na de gaw shi gaw, shi kawa RC sara re. Na hpang ai gaw dai, numsha dai gaw, hpa gaw AG de gun, na dai gaw na gaw Hkristu ma gun, lama mi, lama mi, lama mi, lama mi dai gun. Dai gaw shi gaw hpang gaw si ai. Si jang e, ndai RC i lup ra de sa yang mung, ai shi RC rai nga sai, anhte gaw, anhte gaw mai. Hkalup hpung lup ra de sa yang mung, dai shi hpe buga gala htau hkan na n nga. Jahtum gaw le, dai palana lai re gaw, gara kaw ba ngu na, dai zawn e wam wam dam dam ni hpe dup na shara nga rai nga. Dai hte du ai, maju jum ai. Dai majaw, ndai kri dung ai ngu ai, anhte, wora Karai Kasang hte nga yang chyawm gaw, dai daw gaw n dang tsun ai. Rai timung, anhte shinggyim masha asak hkrung nga ai aten hta Enok gaw, kri dung ai ngu ai ndai. Dai Karai Kasang gaw shi hte shi, dai nga na re. Na Karai Kasang gaw hpan da Madu re hpe chye na hkawn hkrang ai a, anhte makam kri dung ai ngu ai hta e, Karai Kasang gaw hpan da wa re, yawng mayawng hpe hpan da Karai re ngu ai, ndai hpe chye na hkawn hkrang ra ai. Anhte ndai tsun yang grai loi ai. Tsun dat yang mung, a manu sha rai nga, akyu hpyi ai shaloi mung, anhte ayan hpyi ai, nga manga, du madu, ru maru, hkrung mahkrung, mahkra hpe hpan da Karai. Akyu hpyi shaloi mung, a manu sha rai nga, hpyi ai. Rai timung, Ndai hpe atsawm myit dat yu yang, anhte kalang la hpyi ai rai timung, n kam ai. Karai Kasang gaw hpan da matu rai n kam ai. Ndai gaw, shakap da ai Chyum daw Yawhan 1:3 gaw rai sai. Dai hpang na wora Shakawn Kungdawn ngu ai dai shut ai re, ga shagawp she re. Dai ga shagawp ai ga daw ban 3, daw kaji 19. Dai hpang na chyawm gaw, Shakawn Kungdawn rai, dai shut ai. Ya dai Yawhan laika gaw nga manga mahkra hta Yehowa lawm ai tai wa ai gaw langai mi mung n nga ai, ngu ai re. Dai ndai anhte nga manga dai ni anhte lang ai arung arai, anhte chye ai mu ai lam mahkra gaw, shi lawm ai tai wa ai langai mung n nga ai. Ndai gaw, Karai Kasang n lawm nna shi hpe shi byin wa ai ngu na madun na n nga ai. Dai gaw grau na tsun mayu ai gaw, ya na ndai Shakawn Kungdawn laika 3:19 i, Yehowa gaw hpaji teng ya hte gindin aga hpe raw da nna, chye chyang ai hte sumsing lamu hpe hkajang da mu ai. Hpaji teng ya hte gindin aga hpe raw da nna, chye chyang ai hte sumsing lamu hpe hkajang da mu ai. Ndai kaw na Chyum daw langai mi gaw, Shakawn Kungdawn laika 19, kaji 1 na hta, sumsing lamu gaw Karai Wa a hpung shingkang hpe gawn dan nna, lamu madin gaw shi a lata ngu hpe madun ya nga ai. Ndai lahkawng gaw bung ai. Ndai ga shagawp, ndai hte rai na, ndai Shakawn Kungdawn ndai lahkawng idea bung ai. Ndai sumsing lamu, ndai gindin aga hpe hpan da ai. Na dai hpe yu yang e, dai ni gaw, ndai Karai Kasang a lata amu hpe, Karai Kasang a let ya, ndai hpe yu yang e, mu lu ai. Rai wa yang, ndai gaw tsun ai hta e, lamu madin gaw shi a lata amu hpe madun ya nga ai. Anhte lamu madin grau nga ai. Ya grau na ndai Chyum daw lahkawng yan ndai madung tsun mayu wa ndai solar system. Ya ndai Jinghpaw ga gaw, jan shingwang mungkan nga ku na, sara langai rai sai un, langai rai sai un, solar system hpe Jinghpaw ga hku na shi, dai hpe ga, jan shingwang mungkan, jaw na un, jaw na un, Myen ga gaw ni san jat na. Rai ma, dai hpe yu dat yang, Karai Kasang a lata amu hpe madun ai. Ya dai ni anhte shi myu sha bawnu mi tsun ai, shi myu sha shapraw da ai jang, bawnu pyi naw gaw, shi myu sha hpe lai mat hkra re jak hpe shapraw ai, shi myu sha bawnu. Dai hte pyi naw gaw, ndai solar system ndai hpe n tang hte ai, n tang hkawm hkam ai. Dai ni anhte shi myu sha ni gaw, ndai tekpan hpaji i, P22, satin, P22 i, dai gaw zawn ya ndai wan ndai, ndai electricity, ndai hpe shapraw ai gaw, Edison, Thomas Edison, wan dai hpe shi shapraw ai, wan di de wan la i, dai hpe mu hkrup ai hku rai nga, ndai physics hku nga yang gaw, proton and neutron i, ndai wan di de wan la, dap hku dam ma, ndai Edison gaw, ndai yan hpe mu hkrup ai na she, dai hpe di dat ai shaloi wan hte chyi wa, mau, shi myu sha ni gaw mau ai ta? Shi dai mu na matu, shaning na na i, shi jinghku ni wa, ndai wa mana sai, ngu na tsun hkra ai. Rai timung e, jahtum ai gaw dai wan ni hte wan la, dai hpe mu hkru rai nna, dai ni anhte ndai wan ndai la ai. Nna shi hpe gaw, Taipan pinya shin, i, latsit myi hku, pyi htun daw du, ngu na masat ai hku rai nga. Kaja nga shi pyi htun ai n rai nga. Dai nga taw nga sai wan ni wan la dai hpe shi gaw mu hkru ai she, sa mu hkru ai. Karai Kasang hpan da sai hpe shi gaw sa alai hkru ai. Sa alai hkru ai she. Alai hkru re wa hpe taipan pinya shin, latsit myi hku pyi htun du ngu na anhte tsun ai. Yangon myu gaw, Karai Kasang gaw hpan da chyu ai. Shi mahkra galaw da chyu ai. Ya dai ni anhte lang ai ndai media, anhte phone line, ndai ni mung, anhte shinggyim masha ni a nnan shalap na n re. Mi kaw na nga taw nga sai hpe anhte mu hkru rai nna, dai hpe jai lang ai. Dai phone line nnan gaw sumri hte shaga ai. Ya hpa gaw ya ndai wireless, nsen ni, hku shalai ai. Ya hpa gaw ya na zawn ndai sumla ni, i, sumla hte hkrak hkrak, i, mungkan ting, dai hku na bai shalai ai. Ndai gaw nga taw nga chyalu hpe anhte shinggyim masha ni mu hkru nna ndai hpe jai lang ai sha ni. Anhte shinggyim masha ni dai hpe sa alai hkru ai. Ngu majaw gaw, dai Karai Kasang gaw, ndai ni kaw na mi, i, mungkan nnan lap ai kaw na ndai hpe shi gaw, yawng hpajang da ai, galaw da chyu ai. Ya, hpawt ni hpawt ni, hpa wa naw mu hkrup na kun n chye. Mi tsun ai ndai, ja ga baw naw gaw grai lawan ai majaw gaw, hpa wa bai naw mu hkrup na kun? Nga chyu rai na sai rai mu. Ngai kalang lam myit ai, anhte ya, sangye mawdaw nau daw wa, parking shara ya, mawdaw lam n shang mat ai. Anhte Myen mung gaw kataw mawdaw nnan shang wa yan hta, Mandalay Yangon lam ni naw gaw ya nga ai mawdaw hte n shang ai, nga ai. Mawdaw gaw law, lam shi shi, ga shadawn ai i, nga na sai. Yangon myu gaw, Karai Kasang gaw hpan da ai wa re ngu ai hpe i, anhte ndai du hkra, hkawn hkrang. Dai jang she ndai, makam pri dung ai ngu ai i, dai gaw, ndai langai mi, Nawng Hten ngu mi re. Anhte shi chye ai gaw hpring hpring i. Rai na ya ndai, ya mi tsun ai ndai solar system i, jan shingwang mungkan ndai. Ndai hpe anhte shinggyim masha ni gaw grai hkaja ai. Ya ndai jan kaw na, anhte solar gun bang ai, mawdaw gawn ai, myit galaw ai. Dai ndai hpe mung anhte myit yu ga i? Hkayawng na jan hpe anhte n lu, Karai Kasang galaw da ai. Dai kaw na n-gun hpe shi anhte la ai. Dai wa sai nga, hpyen ni gaw rai sai ngu na, num langai mi gaw ajan, ajan dai hpe mari na ngu na, mari na, mungkan hte hpe tsun ai, ngai ndai ajan hpe mari. Shi dai mari kau jang gaw, ya dai ni anhte nang ai ndai, para, jan kaw na lu ai, power supply mahkra gaw, shi dut sha na, shi dut sha na. Dai ni, dut ya sa ma ai. Nang ai ndai, yawng rai timung, jan chyen mi mari na, ngu tsun ai. Anhte shinggyim masha ni e n lu galaw ai, Karai Kasang hpan da ai, rai gaw, ya ndai moi dai anhte jawng ma aten hta, mungkan ndai hte jan na lapran gaw, မိုင်ပေါင်း gade gang ai nga sa, 63 သန်း i, re i. မူလတန်း gaw rai sai kun, အလယ်တန်း gaw rai sai kun, mungkan hte jan lapran gaw မိုင်ပေါင်း 63 သန်း. Dai hta ni jang gaw mungkan ndai gaw n mai na. Nanhte hta bai tsang jang mung, n mai. Nanhte chye hte maren ဂြိုဟ်ကြီးကိုးလုံး i na mungkan ndai jahku, kayin nga. Langai hte langai adawt ai lam n nga. Shi na tai myit hte shi hkrak. Rai ndai ni hpe mau na zawn zawn nga tsun tsun rai wa, ndai hpe lu rai wa i. Lamu madin, sumsing lamu gaw Yehowa hpaji hpe i, lamu madin gaw Yehowa lata ngu hpe madun ai. Ndai ni hpe sagawn magang, Karai Kasang a lata ngu, shi a machye machyang hpe mu magang, rai tim ai. Anhte ni tsun ai, jat bawnu, masha bawnu, grai tsaw mat sai nga timung, ndai atsam madang hte solar system i, ndai hpe anhte n lu. Dai majaw tsun ga nga yang, ndai wa hpaji ninghkring re, grai na lajawm hkungga i, kaja gaw hpa n rai nga, shi chye ai kachyi mi sha naw rai na hte i, dai majaw anhte hpa gawng wa na lam n nga nga ai, muk galang lam ai wa lu hkam sha. Jan a matu gaw i, anhte gaw maren sha re. Ndai hpaji ninghkring laika i, yawng gaw nbung hpe shachyut ai. Maren sha re. Nang grau ai, ngai grau ai mung n nga ai. Ndai mau na zawn ai, ndai Yehowa Karai Kasang hpan da ai lata ngu ndai hpe yu yang, anhte shinggyim masha gaw, hpa shada hpa shingtawng hkan na lam n nga ai. Dai majaw ndai, ngang nga mahkra hpe Karai Kasang hpan da re ngu na ndai hpe atsawm sha hkawn hkrang ai wa gaw, makam hkri htum ai. Makam hkri htum ai. Na langai mi gaw, Karai ngu ai hpe chye na, Karai Kasang gaw kaning re re ngu ai, dai gaw C hte D rai nga, C hte D gaw kapyawn na tsun na hku rai. Karai ngu ai hpe chye na lam gaw, Esaia laika daw 55 daw kaji 99 i, sumsing lamu gaw gindin aga hta tsaw nga ai hte maren, ngai myit mang ai hku nanhte myit mang ai hta grau tsaw nga ai, ngu ai chyawm gaw rai nga ni dai. Ning dai lagu na wa hpe shawng tsun ai, Yehowa gaw tinang kang ai hku galaw chye ai wa re hpe chye na ai. Ndai gaw Karai ngu ai hpe chye na lam rai nga ai. Dai Karai Kasang gaw tinang kang ai hku galaw chye ai Karai re. Dai gaw dai hku mu ai. Ya ga shadawn, ndai gaw 1 Samuela laika daw ba 3 daw kaji 18 i, ndai gaw Eli, myihtoi Eli tsun ai ga, Yehowa she rai nga ai gaw, shi ra hku galaw u ga. Myihtoi Eli shi tsun ai ga re i, Yehowa she rai nga ai gaw, shi ra ai hku galaw u ga. Dai Chyum daw i, dai hta daw hkan e hti yu dat ai shaloi, anhte dai gaw mu ai i, dai aten na Israela hkyen la mi mun du si mat ai. Nanhte Eli a na kasha yan mung majan kaw si mat ai. Nanhte aten na Israela lang ai ga shaka sumpu mung, hpyen ni a lata de du mat ai. Rai nme, dai lam byin wa na hpe, lamu kasa mung gaw dai Eli hpe sa. Na dai hpang e dai majan kaw na nhtang wa langai sha nga ai dai mung, dai Eli hpe pawt wa jaw. Nang Eli gaw dai lam ni na rai na, ya na zawn e ga ndai htan ai. Yehowa she rai nga gaw, shi ra ai galaw u ga. Anhte loi gaw, dai hte bung bung re, ya dai wa Chyum daw gaw, nu shalawm na i, Yoba. Yoba mung, machyi mat ai i, anhte chye hte maren, si wa hkyen hkyen re, madu jan e mung amyu myu nga tsun dai, manang ni e mung amyu myu nga tsun dai, nang kam ai Yehowa ngu ai Karai Kasang ngu ai hpe, kabai da tawn kau nna, nang kam ai ni jang si mat wa nu. Ndai daram machyi jang jau gaw, n lu yu nna, madu jan hkra ai, Yoba kam ai Karai hpe kabai kau na. Shaloi Yoba htan ai gaw, ataw, Karai Kasang a lata kaw na she arai yang gaw, n kaja hpe mung, mai hkam la na le, nga ni? N mai ni i? Ya dai shinggyim masha gaw, ndai Karai Kasang kaw akyu hpyi yang, Karai Kasang e, ngai hpe machyi shangun rit ngu na hpyi lam, hpyi ai kadai n nga ai. Anhte jawng ma ni mung, Karai Kasang e, ngai hpe san woi hkrat shangun rit ngu na hpyi ai kadai n nga ai. Ngai wa shangun rit, san woi awng shangun rit, lu sut lu su wa shangun rit, hkam kaja shangun rit, kaja lam chyu chyu, kaja lam chyu chyu, kaja lam chyu chyu, anhte hpyi ai rai nga. Yoba gaw, Karai Kasang a lata kaw na sha she rai yang gaw, n kaja lam hpe mung hkam la nga ai, n rai ni? Nga ngu htan ai. Ngu mi gaw, Karai re majaw, shi kam ai hku galaw u ga, ngu nga ai. Karai Kasang hpe kam ai ngu ai, dai atsam hpe du ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, shi chye ai hku galaw ai. Ngai ndai wa ga shadawn ni ngai hkawng naw tsun mayu ai. Karai Kasang gaw shi chye, shi kam ai hku galaw chye ai ngu ai hta. Ya ga gaw Mawshe, Israela amyu a matu gaw Mawshe gaw hkye la hku, Karai Kasang a lamu grit, shanhte labau hta htani htana i nga nga na, ningbaw ningla, dai ni mung e, hpang jahtum htawra Hkanan mung shang nga mahka, Karai Kasang gaw shi hpe n jaw sha, dai daram shakut ai. Anhte lama rai gaw, jashawn dat na rai nga. Grit gaw, nang n mai shang ai. Yu gaw yu la u, i Karai Kasang. Nang Hkanan mung hpe mada gaw mada la u, rai timung, nang n mai shang. Nang bai shang na ahkang majaw. Mawshe maga bungli dat yu yang e, maroi nni hpa, mana maka shakut nga woi wa ai, gade yak ai ngu ai, dai yak ai lam gaw dai lam, dai lam tsawmra rai nga ai, dai grit gaw n shang shang ai. Myen ga gaw, nga gaw, ဆင်ပြောင်ကြီး အမြည်းကြမ်း အတိတ်, Magwi wa dai hkum hte wa lai ma sai, hpa ne dai mai kaw she grau, Magwi mai kaw she hte maren ni, kadung mi sha rai nga. N dau ging ai dai gaw dau. Anhte shinggyim masha ni ma rai yang, dai Mawshe hpe atsawm sha jashawn dat na rai nga, Karai Kasang wa jashawn dat. Lama mi ra ai majaw rai nga. Sara mi gaw e, shawa man hta Yehowa a hpung shingkang hpe tsun madun ai hku n re ai sha, shi a atsam hte, Mawshe a atsam hte ngu ai, shi dai hku tsun hkrup ai, nga sara. Dai majaw Karai Kasang gaw Mawshe hpe Rai timung, ya ngu ni gaw, jashawn dat lu ai, ya chyi sha. Nan langai mi gaw, Dawi hkawhkam, dai ga shaka sumpu hpe sak htaw la shaw ai. Jerusalem mare de htaw wa, 500 raw i dai, dai ga shaka sumpu gaw gung gung gang gang rai byin jang ai, dai hpe, Uza ngu ai lasha langai mi, sa jung hkrup ai. Ga shaka sumpu. Dai hpe mung sat kau ai, sat. Dai hpe sha, sa jung hkrup ai le, 500 kaw nga jang gaw, gung gung gang gang byin na i, wora gading gadang dai hkrat mat na hpe mung tsang ai na sa tek, re ai n rai na i? Dai wa hpe mung Karai Kasang gaw sat kau. Machyi ni ari jaw yang ram ai, ga shadawn. Machyi shangun ai daram re kun i, sat kau. Rai nna, Madu Yesu hte rau wudang ntsa chye ai, dai hkam ya wa i, wudang ntsa gaw myit malai lu, rai nna, si wa na mahka myit malai lu ai. Dai hpe Madu Yesu gaw, dai ni jang, nang ngai hte rau, Hparadisu gaw rau rai na re. Katu, dai hku shakut wa Mawshe hpe gaw, Hkanan mung de ni jashawn ai. Dai damya, si nga na mahka wudang ntsa myit malai lu wa hpe gaw, Hparadisu lu hkra, malung mat wa. Dai majaw Karai Kasang gaw shi kam ai hku galaw ai. Rai. Anhte hpa ndai hpe complain i, saw daga, hpa tsun na lam n nga ai. Dai hpe Madu Yesu n chye ai. Wa e, ndai gawng hpe i, nang kam n yang gaw, shalai kau ya. Rai timung, nye a myit n re, na a myit she re, nang kam ai hku galaw, ngu na jaw ai. Nye myit n re, na a myit she re. Dai majaw Karai Kasang gaw shi chye ai hku, shi kam ai hku, galaw chye ai Karai re ngu ai hpe Yesu n chye nga ai. Dai majaw, ndai gawng hpe ngu ai Madu Yesu n yu hpyi ai gaw, dai hpe chye ai lachyum rai taw, ngai ra ai hku re, nang ra ai hku, nang kam ai hku rai u ga. Dai majaw anhte makam hkri dung ai ngu ai hta e, dai ni anhte kam ai Karai, kaning re re ngu ai hpe, ntsa lam daram sha hpyi wa, hkawn hkrang ra. Dai jang, ya na zawn re ndai, dai zawn zawn re na, Karai Kasang gaw shi galaw chye ai ngu ai a mahtai gaw, gara kaw na ngu yang, myit tsun ai, Esaia laika daw ba 55 daw 9. Sumsing lamu gaw Eden aga hta tsawm ai hte maren, ngai myit mang ai hku nanhte myit mang ai hta, grau tsawm nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw Mawshe hpe jashawn dat lu ai, anhte myit ai. Anhte mung Karai Kasang gaw, anhte hta, lamu du hkra myit ai re, lamu lai hkra myit ai re majaw, mahtai gaw dai gaw rai. Dai majaw, Karai Kasang a lam hpe anhte hkawn hkrang na ngu ai n lawt ai. Shinggyim masha hku myit kam nga yang gaw ndai, Yehowa Karai Kasang hpe mara shangun na lam chyawm re. Mara shangun na lam chyawm. Ndai atsam madang de du hkra, anhte myit da ra ai hku rai nga. Ndai makam kri dung ai kawa nga ngu ai de du hkra gaw, dai jang gaw anhte makam ndai kri dung na matu gaw n lawt. Ndai kaji hta gaw ya lani na anhte a ga baw rai nga i, ndai Karai Kasang nga nga ai hpe aten tup dum nga ai lam. Anhte Karai Kasang nga gaw aten tup anhte dum nga ra ai lam. Ndai gaw, gri dung ai. Anhte lang lang ndai Karai Kasang nga gaw, dung ai rai nga. Anhte lang ni grau i, Karai Kasang nga ai hpe n dum chye ai rai. Jen ndai ga baw gaw mani mung mani tup, anhte ndai sara hkawn wa, grai tsun sai re majaw gaw, ndai gaw gaw, kaga tsun na sai. Ndai F hta gaw, Karai Kasang hpe grau hpring ai lam, Mahte laika daw kaba 10, daw kaji 28. Hkumhkrang hpe sha sat kau nna i, myit masin hpe n lu sat ai, myit hpe hkum hkrit gaw i, hkumhkrang hpe myit masin hpe hkawm, ngarai mung de malang ga, jahkrat kau lu ai wa hpe mahtang grau hkrit nga mu, ngu ai i. Chyum gaw ndai Karai Kasang hpe grau hkrit nga mu. Dai kalang lang, anhte la ni gaw, mani hpa mung byin ai i? Madu jan hpe she grau hkrit nga. Anhte madu jan, anhte la ni gaw, tinang na madu jan hpe hkrit ai la n nga ai. Dai kalang lang, anhte jahta ai shaloi hkan mung gaw tsun ga sai i? Hkawhkam langai mi nga hku na, shi mungdan na la, kawa la ni hpe, lahpai lahkra ai, tinang madu jan hpe n hkrit ai ni gaw ndai maga tsap, hkrit ai ni gaw ndai maga tsap. Rai gaw, yawng gaw ndai hkrit ai maga de, tinang madu jan hpe hkrit ai maga de hkrai, kawa la ni mahkra de gaw tsap. N hkrit ai ngu ai maga de, ri ri re ai, anhte daju la langai mi sa tsap. Nang kaja nan n hkrit ai teng a ni? Nang nan nan i dawdan na ndai n hkrit ai ngu maga de sa tsap ai re ni? Ngu na san yu yang, ndai maga de sa tsap na, nye madu jan na manai hkra ngai hpe hten dat ai. Dai majaw, ndai n hkrit ai ngu maga de sa tsap ai re. Rai ngu majaw, anhte kawa la ni gaw tinang na madu jan hpe n hkrit ai, ngu nga. Nang la, Karai Kasang hta madu jan hpe grau hkrit ra na zawn zawn i? Ngai gaw, la re majaw gaw, ndai kalang lang, num ni n ra hpaw mung kalang lang galaw hkrum ai le. Rai gaw, i madu jan ni gaw, nye madu jan gaw ngai hpe tsun ai, nang hte hku hkum, ngai gaw shi hpe htan ai. Nang ngai hpe hkum jahkrit, nang hta ngai Karai Kasang hpe hkrit ai, nang ngai hpe n sharin ai, ngai chye ai. Nang hta ngai htung ntsa na wa hpe hkrit ai, hpa hkum tsam nye ntsa. Ning lang lam de hku htan ai. Rai jang gaw, dai nye madu jan mung myit yu nna, rai kun she nga na i, dai gaw ngai galaw ngu mayu gaw, grau hkrit ga wa hpe gaw, anhte nambat langai, dai hku gaw rai ra na re, ngu nna, ndai lam hpe yu ai shaloi, anhte bungli galaw wa ai ten hta, tawng rang mi Israela amyu masha, le ra Egutu hte matut mayu ai hpung ni, nau ra ndai Babilon ni hte matut mayu ai hpung ni, hpung lahkawng ni, hpung lahkawng ni. Dai shaloi myihtoi Yeremia gaw, nanhte dai shinggyim masha hpe n kam, shinggyim masha hpe n hkrit, ntsa na wa hpe mung kadung hkrit mu, Yeremia gaw shadum ai. Ndai Israela ni a mung masa mung, dai zawn na lapran kaw tawng rang mi, tsawmra mi ndai, chyam, chyam. Ndai ni anhte, Miwa hte American a lapran gaw ngu na kun, ASEAN hte Myen a lapran ngu na kun, Russia hte Miwa lapran ngu na kun, Myen hte Miwa lapran gaw ngu na kun, anhte mung masa lapran lapran gaw rai nga, lapran gaw jang jang, dai ten hta anhte dawdan ra ai, grau hkrit mai wa kadai re ngu ai. Dai Nehemia gaw, anhte chye ai hte, Yerusalem mare wungpu wa hku ai. Yesu ai dingbai dingna hpyen ni grai law, mungkyi mungdu ni du hkra nawng ai, shanhte hpe jahpring. Nehemia laika hta yu shaloi gaw, hpa gaw, Moba mungkyi gaw, hpa gaw, Tobia, na Samari mungdu mungkyi, hpa gaw, Sanbalat, na Geshem, mungdu mungkyi ni na, woi awn ai na, Nehemia a Yerusalem mare wungpu hkum ai, shanhte dingbai dingna amyu myu jaw, jahkrit ai. Dai jang shanhte Israela amyu masha ni dai gaw ai, hkrit ai hku rai nga, hkrit ai na wung ang ai, shanhte bungli ndai masan nsa, ndai lam ni byin ai hku rai nga. Dai jang Nehemia ndai hpe, shi gaw chye na hkawn hkrang ai majaw, shi a masha ni hpe n-gun jaw ai lam n nga ai. Nehemia laika daw ba 4, daw kaji 14 ngu na hta i, 14(4) daw hta, hpyen ni hpe hkumhkrit mi, galu kaba ai hte hkrit mai ai Madu hpe dum mu, nanhte a nhpu nnau ni, shayi shadang sha ni, kashu kasha ni hte tinang nta masha ni a matu gasat mu. Nehemia gaw shi a masha ni hpe n hkrit nga mung n rai nga, ya dai Yerusalem mare wungpu wa hku mai mu gaw, ya dai hte hte maren mara Babilon kaw na Nehemia woi nhtang wa manam ni rai nga, lamu ga madu ni gaw re rai timung, wora gaw mayam mayam na naw ngan wa ni re majaw, dai ten na matu manam rai nga, Yerusalem. Dai wa dai makau grup yin na ni shanhte hpe amyu myu ai shatsam jahkrit ai, shana she sa, gasat na majaw, ya jang jang, shani she majoi mi wunawng wa hkying nna sa gasat, sa dup nna sai zawn zawn, re lapran kaw na Nehemia gaw shi gaw woi galaw nga ai. Dai jang shi masha ni gaw dai hkrit wa. Ndai shaloi, ndai Nehemia gaw shi masha ni hpe ya na zawn ai na hku jaw ai, hpyen ni hpe, nanhte kashu kasha, nanhte a dum nta masha ni a gasat, grau hkrit mai wa hpe hkrit. Dai majaw ne, makam nkwi dung ai ngu ai hta, grau hkrit ai lam, Yehowa Karai Kasang hpe madung hkrit ra ai lam. Myit masha re majaw gaw, hkrit gaw ai, hkrit ai. Rai timung, dai hkrit ai lam lata la ra, lata la ra. Mu-gun manang hpe hkrit ai hta, ntsa na wa hpe hkrit ai. Ya galang a anhte bungli galaw yang, na hta i, n tep n man ai hku na, manang wa gaw dai hku woi tsun woi galaw ai mu ga, dai hpe tinang gaw chye taw ai. Rai timung, dai manang wa de nawng ai, manang wa hpe a na, n gwi tsun. Yesu gaw dai ntsa na wa hpe grau na hkrit ai ngu ai hte n du ai. Anhte galang a buga hpung magam bungli i, Karai Kasang hte seng ai magam bungli ni hkan e mung dai zawn e byin chye ai. Anhte hpung kawng si kaw na dawdan ai shaloi masha hpe hkrit nna, masha hpe a na na ra ai lam law law nga ai. Dai hte maren ginwang ginjaw ndai hkan e mung dai zawn byin chye. Hkrit ging ai wa hpe gaw n hkrit na dai, masha hpe a na na i, hkraw kau ya ra ai byin nga. Ndai gaw Karai Kasang hpe grau nna hkrit ai ngu ai hte n du ai. Dai majaw makam kwi dung ai nga jang gaw, ndai lam ni hpe anhte sahti na na hpe mu lu ai hku re. Langai mi gaw Karai Kasang hpe bawnu hte n kam ai sha, myit masin hte kamhpa ai. Anhte ga shagawp 3, Petru ga 3 daw kaji 5 hte 6 kaw ai. Ya nkau gaw anhte bawnu hte, ya Karai Kasang hpe kam ai nga ai. Dai gaw hpa baw ta ngu yang e, lagawn ya shani hta e, shi galaw shapraw ai gun rai hpe nu jawng de la sa, nna hpung sha ni hpe sa karan ai. Shi myit ai. Oh, ya nu jawng gaw masha gaw. Gaja nan dai, Karai Kasang hpe myit masin hte shi dai kamsham nna sa ndai. Shi a bawnu, shi a bungli byin na matu, shi a bawnu de myit yu rai na, dai nu jawng sa. Dai chyum daw hpe hti yu ai shaloi gaw, myit masin hte i ndai Karai Kasang hpe kamsham mu i, na a machye machyang nyan hta hkum shamyet. Myit tsun sai hte maren, anhte shinggyim masha ni, chyi myit chye wa chyang wa re rai jang e, dai gaw kadai mung myit chye ai i? Hpa ngu na, chyi myit rai lung yu wa ai. Anhte chyum jawng lung yang, ndai chyum jawng nnan yu wa shaloi gaw, ngai gaw grai chye sai ngu nna, dai chyi myit rai lung nna yu ai lawng re. Gaja na n chye rai nga. Rai nme, dai Karai Kasang hpe kamsham ai daw hta, du wa, chye wa, chyang wa rai jang e, dai ntsa gaw anhte shinggyim masha a myit gaw i, dai ntsa hte du ai. Mai lu da ndai hpaji, mai lu da ndai sutgan ndai gaw, mai na e, ngu na myit ra, ndai gaw, Yehowa Karai Kasang a na shi. Ngai chye ai hpaji ndai mung, ngai shakut na jaw ai n re, shi jaw ai she re. Ndai lam ni gaw, anhte a kashu kasha ni hpe anhte tawt hpang ra ai idea ni rai nga ai. Dai rai jang mung she, anhte makam hkri dung ai ngu ai atsam hte anhte du na lam hpe mu lu re. Na langai mi gaw, Karai Kasang gaw tsun ai hte maren galaw chye ai Karai ngu ai hpe mung anhte hkap la ai. Chyi naw ra i, mi, mi ra. Makam hkri dung na matu gaw, Karai Kasang gaw tsun ai hte maren, galaw chye ai Karai re, ngu hpe mung anhte hkap la na hku re. Ngai ndai gaw ga shadawn ni jaw da hta ndai, Nhpawng Nhpawng laika na i Abraham hpe Karai Kasang amyu shalaw na lam sa tsun ai. Abraham a amyu ndai shalaw na lam hpe, ndai Karai Kasang shadawn ai gaw, lamu ntsa na shagan hte shadawn ai. Namuk, tara panglai na zairu ni hte shadawn ai. Nanhte dinghta ga ntsa na numhpu ni hte i shadawn ai. Rai nme, ndai shagan ngu mu anhte n dang hti ai. Zairu ngu mu ndai dang hti ai rai. Numhpu ngu mu ndai hte rai. Hti n dang ai gaw, grammar dada ngu yang gaw, maye noi lai naw na, uncountable noun. Rai nme, Abraham a aru ara ni, Israela ni, na dai ni gaw gade rai ngut n chye, Yuda ni gaw, Israela ni. 1033 4 ning hkan e gaw, 7.3 million Israela amyu sha, Abraham langai kaw na sha hpa ai. Chyum masa hku yu ga nga yang, dai ni anhte Karai Kasang hpe hkap la mahkra gaw, Abraham a aru ara ngu hku hte tsun ai rai nga. Dai dai daw gaw, tsun shing nga, Israela i, Abraham langai kaw na sha, dai gaw dai ni shanhte naw lu hti nga ai. Israela amyu, lu i, population gade re nga, shanhte naw lu hti nga ai. Dai gaw dai shagam zawn, zaibru zawn, nhpu zawn e doi, dai du wa, shajan shabyin ai. Langai mi gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 16, 12 hta, Ishmaela pyi, Hagar, Abraham a shinggan nu. Anhte la ni tsun ai gaw, ndai Hagar hpe gaw Abraham na lai boi ngu tsun ai rai nga. Ndai num ndai kaw na shangai ai, Ishmaela. Sara gaw, ndai Hagar hpe nta na amyu myu zingri nna i, hpring i, hpu hkawm mat ai shaloi lamu kasa gaw Hagar hpe sa tsun ai. Nang, nang madu Sara mung de bai wa u, nang lasha shangai na. Shi a mying gaw Ishmaela nna shaning na, shi a amyu madu hpe mung shalaw na, shi gaw nang lawze zawn rai na, shi a hpunau ni a man hta, hpunau ni a saw masaw lapran kaw shi nga ra na, shi a hpunau ni hpe shi gaw hpyen na, lamu kasa sa tsun ai. Rai nme, dai ni gaw dai aru arat ni kadai rai ta, ya dai ni mungkan ntsa gaw, terrorist i, achyang hpet ai. World Trade Center i, hkawm ai, langai, bungli pa hkan ai bawm ni kapaw ai, amyu myu i, achyang hpet ai. Tsun nga yang dai, Muslim ni rai nga. Ya dai ni shanhte na nhku kaw na tsun ai. Anhte a kaji gaw Ishmaela re nga tsun ai. Shanhte nhku kaw na. Ya gaw nang lawze zawn rai na ngu gaw, langai zai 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 zai. Ga ni hte hkawm ai. Hpunau ni a saw masaw lapran hta nga ra nga re ai ngu ai mungkan ting, shanhte hpe yu nga ai. Dai ni gaw achyang hpet amyu ni nga ai. Nang shi a hpunau ni hpe shi hku na hpyen na, dai ni shi hpyen nga ai. Kaja na shabyin ai lam hpe i, di madun ai, na hpe i, na ngai naw tsun ai i, na Yawshu, ndai gaw ndai laika hku kaw e, Yawshu laika daw ba 16, daw kaji 12 man byin ai, dai 12 re, 26 re, Yawshu laika daw ba 16, daw kaji 26. Nanhte Yawshu a lawu kaw na BC dai shaning kap ai mung shut ai, 1406, 1406. Ndai gaw, ndai Hkying daw, ndai lahkawng, langai gaw, langai Hkawhkam laika daw ba 16 hte 34. Ndai Yawshu 16 daw kaji 26 hta byin ai mabyin gaw, wora langai Hkawhkam 16:34 kaw ai, wa dik ai. Dai gaw Yawshu na hta gaw hpa baw ta ngu yang, shanhte Ai mare hpe gasat dang la ai. Ai mare hpe shanhte gasat, na yawng ngut ma ai. Dai shaloi Yawshu gaw dai kaw ga tsun ai. Hpang de hpang de lani mi ndai mare hpe bai gaw de ai shaloi, shawng nnan hpang ai shaloi gaw, dai wa na kasha a lap si u ga, jahtum ndai mare hpe hpungdim shangut ai shaloi, magum wu ai shaloi gaw, shi a kasha hpungdim a baw hte shakre ra na re, ngu na ndai Karai Kasang a ga hpe Yawshu a magup kaw na tsun ai. Yang kaja nan dai Yawshu na aten hta gaw 1406 BC, dai shaning gaw i, dai byin ai, rai timung, dai hpang e, BC 930 hta e, dai mare hpe dai Htai Ela ngu ai wa, bai gaw shawn ai. Ya na ndai, langai hkawhkam laika gaw yu yang dai mu ai, Htai Ela ngu ai wa. Yang dai mare hpe nnan hpang ai shani jang, shi a kasha ndai Abiram ngu ai wa, si mat, nye Yawshu, nang hkup kaw na tsun da hte hkrak, na mare ngut rai na, hpang jahtum dai mare chyinghka shadawn ai shaloi gaw, kasha hpungdim, Seguba ngu ai wa, bai si mat ai. Dai majaw ngu mi gaw, tsun ai hte maren hkrak i, galaw ai, garai, ngu ai sakse, ndai zawn re ni hpe anhte kashu kasha ni hpe anhte dawk bang yang she, makam pri dung ai, ngu ai, ndai lam hpe anhte du na lam rai nga ai, ngu hpe. Anhte a hkyen hkum du sa, hpring saga i. Manit 10 nga gaw e, anhte bai hkrung ga ngu i, dai hkying ten gaw, mai sa hkat nhten i, hkuna aten, break jaw re. Mungkan ntsa prat pra na, mayat maya npawt rai, sak hkrung lam a ru gindai, hkringtawng kaja garai hpan da ya. Nli kaja gun nga ai, anhte wa la ni rai nna, amyu a kawa, sat sang kung ai wa, grau htum dik ai wa, manu dan ai myu a kawa la. Mungdan up na kawa la, dinghku daw hpung daw nu rai, kashu kasha bau maga, makawp maga lam woi ning shawng wa. Sutgan kaga awng dang hkra, sha na lu na n tsang ga, sut su ai kawa, kaba hkring ai wa, magrau gang ai wa, dinghku bau na anhte kawa la. Dinghku bau hkinjawng wa, amyu yawng a kawa la, tsawra myit, shawang myit dang lata ra. Yak hkak jang jau hkrun lam hta, n hkrit n tsang myit hta ja, shang mat ai myu mungdan anhte gaw kam na. Hkristu hta n-gun kaba, hkum ding num rawt jat wa hkra, shakut na, lam woi awn na kawa la. KBC magam jen ai kawa la. Kamja zet ai kawa la, myit tsawm zeng yan sum dam ai, hpang hkrap ai lam hpang na, ra lakam dem makam myit kawa. Namhpan lusha san kau na, myu mungdan hpe gaw kap na, hpaji hpring kawa, myit sumnung ai wa, sadi dung ai wa, anhte yawng a tsawra kawa la. Dinghku a hkinjawng wa, amyu yawng a kawa la, tsawra myit, shawang myit dang lata ra. Yak hkak jang jaw hkrung lam hta, n hkrit n tsang myit hta hta, shanglawt ai wudang anhte gaw gap nga. Hkristu hta n-gun kaba, gungding num rawt jat wa hkra, shakut nna, lam woi awn na kawa na. KBC magam jet ai kawa na. KBC ya kawa la, lam shagu da shakut na, amyu mung na gyi nu gyi sa na bau jaw ni hpe gaw kap na, magam masha lam ndam, namwang lu sha hpe hkum jam, tengman lam hpe galoi ndam, n lu ai hpe gasat gasat, dinghku bu ni shin jen jen ja madu jan hpe saw na ja, aha, aha, ye, sherai, sherai, dinghku bu wa, bu wa kawa, myu wa kawa, nat kawa, dai gaw, dai gaw, KBC ya kawa la. Hkristu hta n-gun kaba, gungding num rawt jat wa hkra, shakut nna, lam woi awn na kawa la. Hkristu hta n-gun kaba, gungding num rawt jat wa hkra, shakut nna, lam woi awn na kawa la. KBC magam jet ai kawa la. KBC magam jet ai kawa la. Amyu a ningshawng wa, anhte kawa la, amyu a agram maga, anhte kawa la, awng dawng ai mungdan, gaw gap nga ga ai, grau dum sarawk myu tsaw myit jung ga. Amyu hpe tsawra ai, anhte kawa la, dinghku hpe makawp ai, anhte kawa la, ngang grin ai mungdan, ap nawng daw jau let, let hkrit ra ra anhte gaw gap ga. Nang ngai chyin sai i, gwi ai i, amyu mungdan gaw gap na, machyi seng yang hkam ra na, lusha ni a shawng lam gaw, myit mada shara, myit mada shara, magrau grang ai, marai grang ai, atsam rawng ai kawa la, ap nawng daw jau nga ga, n hkrit n tsang shawng hkrit sa, teng ngan ai makam, lakam htawt hkrum lam, myit mada ai Wunpawng mungdan, rawt malan ai anhte nu sha teng ngan ai hte lawt lu hkra, gaw gap tinang mungdan ahkaw ahkang hkam maga, awng padang jaw ai, Yehowa Garai, anhte a kamhpa shara rai nga. Hpyen masa mung masa, sut masa numsha la, nga bra madang hpaji ninggang sharawt shasaw ga, rawt malan nga ga, lam woi na ningshawng wa, rawt malan ai anhte kawa la, rawt malan ai anhte kawa la. Anhte a ga maga, anhte hkan, sam hpe hkum gap grai hpe gap, myit hkrum myit ra shakut ga law, shangrang ga law, rawt malan ga law, e. da na, anhte a shara, sin mak ai shara hta nhtoi mu lu na, rawt malan hkrum na, awng padang ninglaw, nnaw rawt wa ningnan ra lu na. Hpyen matse jahten ai buga ginra ni, loi hkrat ai myit re ni, anhte n tsun n tsun, rai n mai sakse, labau myit nan rai, hkringtawng n di rawt wa malan ga. Nang ngai chying sai i, gwi ai i, amyu mungdan gaw gap na, machyi tsin-yam hkam na na, laisha ni a shawng lam gaw, myit mada shara, myit mada shara, magrau gang ai, marai kring ai, asan rawng ai kawa la, amawng daw jau nga ga, n hkrit n tsang shawng de sa, teng mat ai maga, lakam jaw hkring la, myit mada ai Wunpawng mungdan. Rawt malan ai anhte numsha teng mat ai hte lawm lu ra, gaw ga tinang mungdan ahkaw ahkang gam maga, awng padang jaw ai, Yehowa Karai, anhte a kaba shara rai nga. Hpyen masa mung masa, sut masa numsha lam, nga bra madang hpaji ninggang sharawt shasaw ga, rawt malan nga ga, lang woi na mying shawng wa rawt malan ai anhte gaw wa la. Magrau gang ai, marai kring ai, asan rawng ai kawa la, amawng daw jau nga ga, n hkrit n tsang shawng de sa, teng mat ai maga, lakam jaw hkring la, myit mada ai Wunpawng mungdan. Rawt malan ai anhte numsha teng mat ai hte lawm lu ra, gaw ga tinang mungdan ahkaw ahkang gam maga, awng padang jaw ai, Yehowa Karai, anhte a kaba shara rai nga. Hpyen masa mung masa, sut masa numsha lam, nga bra madang hpaji ninggang sharawt shasaw ga, rawt malan nga ga, lang woi na mying shawng wa rawt malan ai anhte gaw wa la. Lang woi na mying shawng wa rawt malan ai anhte gaw wa la. Rawt malan ai anhte gaw wa la. Rawt malan ai anhte gaw wa la. Mungkan ntsa prat pra na, mayat maya n pawt rai, sak hkrung lam a ru gindai, hkringtawng kaja Karai hpan da ya. Nli kaja gun nga ai, anhte wa la ni rai nna, amyu a kawa, zat tsang kung ai wa, grau htum dik ai wa, manu dan ai myu a kawa la. Mungdan up na kawa la, dinghku daw hpung daw nu rai, kashu kasha bau maga, makawp maga lam woi shawng wa. Sutgan hkra awng dang hkra, sha na lu na n tsang ga, sut su ai kawa. Kaba ging ai wa, magrau gang ai wa, dinghku bau na anhte kawa la. Dinghku a hkinjawng wa, amyu yawng a kawa la, tsawra myit, shawang myit dang lata ra. Yak hkak jang jau hkrun lam hta, n hkrit n tsang myit hta ja, shang mat ai myu mungdan anhte gaw gap na. Hkristu hta n-gun kaba, hkum dingnum rawt jat wa hkra, shakut na, lam woi awn na kawa la. KBC magam jet ai kawa la. sha san kau na, amyu mungdan hpe gaw gap na, hpaji gring kawa, myit sumnung ai wa, sadi dung ai wa, anhte yawng a tsawra kawa la. Dinghku a ginjaw wa, amyu yawng a kawa la, tsawra myit, shawang myit dang kata ra, yak hkak jang jaw hkrum lam hta, n hkrit n tsang myit hta ja, shang mat ai mungdan anhte gaw gap na, Hkristu hta n-gun kaba, gungding num rawt jat wa hkra, shakut na, lam woi awn na kawa la, KBC magam jet ai kawa la. KBC ya kawa la, lam shagu na shakut na, amyu mungdan yu nu ginsa na bau jaw ni hpe gaw gap na, makam masham lam ndam, namwang lu sha rai hkum jang, tengman lam hpe galoi ndam, n lu ai hpe gasat gasat, dinghku bung ni shing jen ja madu jan ai, tsawra ja, aha, aha, ye, sharai, sharai, dinghku kawa, hpung wa kawa, myu wa kawa, mungdan kawa, dai gaw, dai gaw, KBC ya kawa la. Hkristu hta n-gun kaba, gungding num rawt jat wa hkra, shakut nna, lam woi awn na kawa la. Hkristu hta n-gun kaba, gungding num rawt jat wa hkra, shakut nna, lam woi awn na kawa la. KBC magam jet ai kawa la. KBC magam jet ai kawa la. Ndai jum na manang ni hpe mung mu lu na hku, ndai kaw na hpe gaw, ra kaji mi shang, ra kaji kau de mai. Ndai gaw mu timung, anhte mu ai hte maren rai sai re. Rai gaw, anhte mi na hpe bai matut ga i, 2 Yawshu laika daw kaba daw kaji dai sharai ai, naw shut ai hku re. Yawshu laika daw kaba 6, 16 nga byin taw nga ai dai daw kaba 6 she re. Yawshu laika daw kaba 6, rai na daw kaji gaw 26 re. Dai gaw anhte ndai Karai Kasang gaw tsun ai hte maren, ndai Karai re ngu ai hpe anhte chye na hkap la na matu hpe e, ndai ga shadawn ni hku na tsun ai lam. Dai gaw naw matut tsun ra gaw, hpa baw ta ngu yang, ya ndai Mawshe hte Yawshu hpe tsun ai. Anhte ndai Chyum laika Chyum daw gaw kaga n hti sai i? Mawshe hpe mung tsun ai, Yawshu hpe mung tsun ai. Hpa baw tsun a ta ngu yang e, Mawshe hpe tsun ai mung, nanhte makau grup yin na, dai aten na, dai hpyen ni mahkra hpe atsai awai sat kau mu, hkum shangam da. Dai hte maren Yawshu hpe mung dai hku tsun ai. Nanhte makau grup yin na hpyen ni mahkra hpe sat kau, shangam da jang, hpa baw byin a ta ngu yang, nanhte a myi hta aju shing na tai na, nanhte garep a matu shing na, lasik shing na tai na, myi kaw aju na, garep kaw mung lasik shing na tai nga na, dai majaw gaw nanhte hkum shangam da mu, mahkra atsai awai sat kau mu, nga rai nga. Rai nga, Mawshe aten hta mung n ma ai, Yawshu aten hta mung ndai ni gaw n ma ai, shangam da ai. Rai nga, dai shangam da gaw, dai ni gaw shanhte a matu, dai kaja nan aju shing na tai taw nga ai, Israela a matu. Rai, kadai ta ngu yang, dai ni dai Israel mungdan hpe dingbai dingna jaw nga ndai, Palestine ni rai nga. Hpilisti ngu na hku rai nga, anhte Chyum laika gaw, ndai Palestine ni, shanhte shangam da ai majaw, dai ni du hkra, ndai Karai Kasang tsun ai hte maren hkrak, dai aju shing na rai taw nga. Anhte Israel mungdan sa ni mung na re i, dai Palestine hte ndai Israel lapran gaw nhpan kum da, nhpan kum rai na she ndai Israel maga de le gaw gaw re du hkra i nhpan dai hpe dai hku kum da. Yang kalang lang maga de na nlung ni hpa ni kabai ai hku rai nga. Dai majaw dai gaw gaw re du hkra kum da ya. Yang gaw dai ni du hkra moi tsun ai ndai, dai kaja nan i ndai byin nga ai ngu lam hpe e, ndai madi madun ai hku re. Nna anhte ndai chye hte maren, ndai ningbaw ninghpang laika hta Yaku gaw, shi a kasha ni 12 hpe, ndai langai hpang langai shi si wa na mahkai shaga la rai na, shaman ga ni tsun ai. Re shaloi ndai Yuda wa hpe tsun ai hta, nang kaw nna, ngwipyaw madu, na lakung, na aru rat kaw na paw pru na, hkawhkam ndai tingnyang gaw, ndai na aru arat kaw na galoi mung n kangai mat na, ngu mayu gaw, dai Yuda lakung kaw na Madu Yesu Hkristu, ngwipyaw madu ngu ai dai, shangai wa na lam e dai, Yaku a aten kaw na dai, Karai Kasang a ga hpe Yaku a n-gup kaw na pru ai rai nga. Rai nga, kaja nan ndai Mahte laika daw kaba 1, dai hpe hti ai shaloi, ndai Yesu a na aru arat i, kadai gaw kadai hpe shangai ai, kadai gaw kadai hpe shangai, kadai gaw kadai hpe shangai, daw jahtum, Yawsep i, Yawsep gaw Mari hta Yesu ngu ai hpe shangai ai. Rai nme, ndai Mahte laika daw kaba 1 daw kaji 3 hta ndai Yuda, Yuda wa gaw dai Yesu a na dai family line gaw i, shi a ndai ji woi ji wa line gaw ai. Ngu mayu gaw dai ningbaw ninghpang laika aten hta ndai, tsun da ai ga, i, dai kaja nan, dai ningnan daw hta e, wa byin ai ngu ai hpe e, asan sha mu lu ai hku re. Dai majaw ya ndai kaw langai ndai Yawshu laika, daw kaba 21 daw kaji 44 hte 45 hta, Israela ntsa Yehowa tsun ai lam ni yawng, chyeju lam ni langai mung i yawm mat ai n nga ai, yawng byin ai, nga na tsun da ai. Re re majaw gaw, ndai gaw e, dai majaw Madu Yesu Hkristu bai du sa na lam, second coming mung, teng sha byin wa na re. Ya dai ni anhte myit mada nga ai, anhte kamsham shakut nga ai, ndai Madu Yesu bai du sa na ngu ai a majaw, anhte kamsham shakut nga ai rai. Rai gaw, lai sai mabyin ni hpe yu ai shaloi mung dai hkrak hkrak i, dai tsun ai hte maren hkrak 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 dai hku byin wa ai. Dai majaw ya rai n byin shi ai gaw ndai langai nga ai. Madu Yesu bai du sa ai. Ndai gaw garai n byin shi ai. N byin shi nga timung e, ndai mung hkrak ndai kaja nan byin nan byin na re, ngu ai, ndai makam, ndai rawng ai ndai gaw, anhte kri dung ai makam, langai mi rai nga ai, ngu hpe mung madi madun mayu hku re. Na langai mi hpang jahtum ndai makam kri dung ai ngu ai hta, anhte ji woi ni a makam hkrinhtawng hta sadi dung ai lam, ndai gaw anhte KBC makam hkrinhtawng ngu ai nga, anhte KBC makam hkrinhtawng, makam hkrinhtawng nga tsun ai, dai hpa baw ta nga na san san rai ma ai. Rai gaw, sara kaba ni htai ai gaw ndai, anhte KBC makam hkrinhtawng ngu ai gaw, hkum dingnum bawng ring sasana re. Anhte hkum dingnum ngu hta lam lahkawng i, hkumhkrang hte seng ai lam, wenyi hte seng ai lam. Ndai lam lahkawng hpe, ndai lahkawng yan anhte rawt jat wa ra ai. Ya dai ni anhte Hkristan nkau gaw, ndai hkumhkrang hte seng ai lam hpe n galaw. Anhte KBC gaw ndai hkumhkrang hte seng ai lam, ndai ma galaw. Lam mi hku tsun ga nga yang, mu lu ai, n mu lu ai, ndai lam lahkawng yan hpe anhte KBC gaw, moi i, anhte ji woi ji wa aten kaw na ndai galaw. Rai nme, ndai hpe bai myit yu ai shaloi, hpa majaw ndai hku galaw a ta? Hpa majaw hkum dingnum makam hkrinhtawng i, ndai hku sa a ta nga shaloi, Madu Yesu nan ndai hku galaw da nga ai. Madu Yesu nan ndai hku. Wora Karai Kasang daw mung shi mung dai hku galaw sha ai. Rai tim, dai Madu Yesu galaw ai wa hpe, shi galaw ai hpe anhte kaji mi myit dat ai shaloi, Madu Yesu a mungga madung gaw myit malai lu mu i, ndai Yehowa a mungdan du wa ra ai, nga rai nga. Shi a mungga ginchyum madung gaw dai re ta? Rai tim, shi hkumhkrang hte seng ai lam ma shi law law galaw ai. Ga shadawn shi mungga sa madat ai masha 1000 hku re ni hpe lusha jaw sha ai. Lusha kawsi, shani tup dai mungga madat ai shaloi, dai kawsi na re majaw gaw, muktawng manga hte nga lahkawng, ndai hpe shalaw rai nna, dai shawa hpe lusha daw ai. Dai shaloi Madu Yesu gaw, nanhte hkumhkrang hte seng ai lusha n sha ra ai, wenyi hkru jang ram sai, nga n tsun ai. Dai hku n tsun ai. Lusha jaw sha ai. Myi n mu ai ni hpe, daw hten ai ni hpe shamai ai. Hkumhkrang lam rai nga. Nang myi mu n ra ai, madung gaw wenyi makam masham re, nga n tsun ai. Machyi kaba hkrum nga ni hpe shamai ai. Hkumhkrang lam rai nga, hkumhkrang lam. Hpang jahtum dai si taw sai Lazaru hpe bai jahkrung la. Anhte malawng gaw sumsing mungdan ngu ai gaw, si ai hpang e du na re ngu nna anhte malawng gaw hkawn hkrang ai. Dai gaw si taw sai re ai majaw gaw, myit dat yu yang dai sumsing hkrun lam, daw mi du sai ngu na mai tsun na rai nga i. Jang si nan rai nna, sumsing mungdan de sa kau dat yang, mai ai sha rai nga i, dai shaloi Madu Yesu mai ai sha rai nga, Lazaru hpe i, rai timung e, bai jahkrung la, hkumhkrang lam rai nga, hkumhkrang lam. Madu Yesu mung ndai hku rai nna, hkumhkrang lam hpe shi law law galaw ai. Dai majaw gaw, anhte a na hkum dingnum sasana ngu ai mung, ndai Madu Yesu a na sasana ndai hpe yu na galaw ai rai nga. Moi dai anhte kaw sasana sa, sasana sara ni mung dai hku galaw ai nga i. Anhte gut hkai chyum jawng gaw, Chyum laika hta sharin ai n re ta i? Ndup hpaji sharin ai, hkai lu hkai sha, rem lu rem sha. Dai gaw hkai lu hkai sha hpaji sharin ai a asi gaw, htaw putau ga de gaw, grapefruit ni, i, na hkak mung de gaw, tsabyin si ni, anhte ndai jahpui lawk hkawng wora de gaw, dai kaw na chyum jawng lung wa sara hpa la dai ni, sa mungga gaw makchyawk si nga i, lingmaw di lui dui si ni dai woi hkai mat ai. Na ndai sama ginwang i, ndai de mung, sara kaba da shi brang ni i, lui dui si ni woi hkai mat, gut hkai chyum jawng kaw na lu la ai hkumhkrang hte seng ai hpaji, anhte man maw ga de nbu si ni i, zinlum pum de dai, abaw, nbu si hte wora, tsabyin si ni, hkinjawng ga ti ni i, mawau si ni, ndai ni gut hkai chyum jawng kaw na lu la ai sasana asi ngu mayu gaw, moi na anhte a sasana sara ni mung, ndai hku Madu Yesu a lai ladat hte i, ndai hku sasana sa galaw ai, hkum dingnum bawng ring sasana. Ya dai ni anhte buga ginwang ginjaw i ndai hkan mung, ndai bawng ring magam dap ngu na tawn mat wa, ndai sha rai nga, hkumhkrang hte seng ai lam rai nga. Madu Yesu ndai hku woi galaw da ai majaw i, ndai gaw anhte KBC a makam hkrinhtawng ngu ai, ndai ntsa kaw mung anhte hkawm nga lam rai nga ai. Dai na ya matut na anhte hkam ja zet let ai kawa, ndai hkam kaja lam gaw, ndai mung, anhte law law tsun na lam gaw nga ai i? Anhte hkam ja na hte seng na gaw yawng anhte chye hte maren, anhte hkam kaja ai ngu ai hta e, myit masin hte hkumhkrang lahkawng yan ndai hkam kaja ra ai. Anhte hkam ja lam nga jang e, ndai hkumhkrang, ndai hkam ja lam hpe chyu anhte myit ai. Myit masin hkam ja zawn, anhte hkumhkrang lam mung, anhte hkam kaja ra ai. Chye rai nga, hkumhkrang hkam kaja zawn, myit masin mung anhte hkam kaja ra ai. Chyum laika hta yu ai shaloi, ndai gaw myit n-gun hte hkumhkrang n-gun ngu i, lam mi hku nga ndai hku mai tsun ai. Myit masin hkam kaja gaw myit n-gun a matu rai nga ai. Hkumhkrang hkam kaja mung, hkumhkrang a n-gun rai nga. Rai nga, ndai gaw Samsun gaw, hkumhkrang n-gun gaw nga na myit n-gun n nga. Shi gaw hkumhkrang n-gun gaw grai rawng ai nga i. Rai timung, dai num langai kaw i, num gaw shi gaw hkrat sum ai. Dai gaw myit masin n-gun n nga majaw rai nga. Dai majaw hkam ja ngu ai hta e ndai hkumhkrang hte myit i, ndai lahkawng yan, anhte n-gun rawng ra, hkam ja ra. Ya hte, anhte sara hpawn rai sai kun tsun ai. Ndai hpyen du lata ni hpe psycho test i, myit interview biu ai, re shaloi, loi n gring re ni hpe hkrai lata ai. Dai hku nga na i, ya dai ni na hpyen dap ai. Myit atsawm sha grin ai ni hpe rai jang gaw, jaw ai n jaw ai shanhte lu myit ai le. Dai majaw gaw, ya na zawn e na n teng n man ai lam hpe n gwi galaw na rai nga. Rai jang he, kachyi mi bawnu gaw sam, rai timung myit hkumhkrang daw hta, myit a n-gun daw hta e, kachyi mi gawng kya, gawng kya re ni hpe kata ai da. Dai yang dai ni gaw mazut ai. N teng n man ai lam hpe dai ni gaw gwi gwi shanhte gwi galaw ai. Myit n-gun n nga ai. Hkumhkrang n-gun gaw rawng ai, myit n-gun gaw n rawng ai. Ya ndai gaw Yawsep gaw hkumhkrang n-gun hte myit n-gun lahkawng yan rawng ai. Hpotihpa a madu jan i, shi hpe gunglau ai. Du jan nga yang gaw, hpa mi nga nga, anhte la ni yu yang gaw, kalang ni gaw bai kayin yu ra re, atsang madang ram gaw tsawm na sai. Num lai shaloi i, num dai chyi mi tsawm nga ai, ngu ai. Kalang ni bai kayin yu ra hkra re ram re gaw rai na sai i, ndai hpyen du jan, Yawsep hpe gunglau ai. Re kaw na shi gaw lawt ai. Kajang a Yawsep gaw la nan re, shi gaw jahkraw n re. Hpang e shi Egutu hkawhkam e num, Hparao hkawhkam e num jaw sha rai na kasha mi lahkawng lung, Ehprim hte Manashe, la nan rai nga. Hkumhkrang mung grai tsawm ai da, Yawsep gaw dai shaloi. Ndai langai mi na ga gaw dai hpyen du Hpotihpa i, shanhte lusha poi dai Hpotihpa jan, shanhte du jan, du jan, du jan, du jan re ni a lusha poi galaw rai na. Re gaw Yawsep gaw dai nta nga ai re majaw, dai gaw saboi htu i sap. Rai gaw, shanhte na htung hte maren dai gaw ban kaw ara nhkyi hte, ashan hte, paungmuk hte, namsi hte re i, dai manam ni hpe dai daw jaw. Nhkyi dai la na namsi dai hpe shanhte sep ai. Namsi sha na matu, kadai mung kadai tinang sep. Re shaloi malawng gaw lata gadoi la hkrup ma a ta? Dai hpyen du jan, du jan, du jan ngu ai. Hpa majaw gadoi la ta nga yang she, Yawsep hpe hkrai yu ai. Num dai ni le. Yawsep gaw take abawng alang i, chya chya ya ya, num ni yu yang e yu sharawng nan re she n rai nga ta? Ngu mi gaw, Yawsep gaw hkumhkrang n-gun mung nga ai, myit masin n-gun mung hkrak, anhte hkam kaja ngu ai hta e, ndai lam lahkawng yan anhte ra nga ai. Rai gaw, ndai mungkan hta asak galu dik gaw ndai Japan ni re nga, rai jang, shanhte gaw hkam kaja na hku rai nga. Asak galu dik gaw Japan ni re da. Hkam kaja majaw shanhte asak galu ai rai nga. Rai gaw, hkam kaja na matu gara hku, gara hku, gara hku ngu ai daw gaw, i, anhte grai nga ai. Rai gaw, hkam kaja ai ndai dinghku amyu mungdan gaw, sut su ai amyu mungdan re. Sut su ai amyu mungdan. Hkam kaja lam hpe anhte sut langai hku anhte myit la ra ai hku rai. Ndai salang nkau tsun ai, hkam kaja hkra nga ai gaw, ndai ja gumhpraw, gumhpraw tam ai lam rai sai, nga hku rai. N machyi hkra nga ai gaw, gumhpraw tam ai lam rai sai. Rai tim, ya na zawn e na, ana yoga ndai chyawm gaw, i, rum nan rai nga, i, rum, myu myi hkrat ai re majaw, ndai gaw, kaning di ai, i, n dum shami, rai tim, sadi mai daram sadi rai na, hkam kaja hkra nga na. Rai hkam kaja lam hte seng na gaw law law mung n chye tsun ai. Ndai gaw ndai, langai mi gaw, hkam kaja jang dinghku ngwipyaw ai. Ndai chyawm gaw tsawmra mi dam lada na re ngu, ndai gaw anhte la ni hkrai re majaw gaw, ya dai ni ndai gaw num ni madat taw nga ai kun ni, ngai hkawng gaw lawm mat ai. Num ni ngu jang, dai mani mani re na dung nga ma ai i nkau gaw, mai madat ai le. Dinghku num ni re majaw gaw, hkam kaja jang dinghku ngwipyaw ai, ngu ai, dinghku ngwipyaw tsi. Hpakan ga gaw nga kun a, hpaw mi langai mi gaw dai dinghku ngwipyaw tsi dut dut re hku rai rai nga, dai gaw dingla, kawa la langai mi gaw ayan sa mari sha ai. Rai gaw, dai jahpawt gaw shi mung n gwi mari na kun, masha nau law na kun, lai mat rai nga. Lai mat rai shaloi, dai dinghku ngwi pyaw si dai dut ai num dai gaw, la dai hpe mu dat na she, "Aku, aku, ndai baw tsi n la sai i?" ngu na lata hte mung madun hkra rai na, hkan shaga, dingla dai gaw, bai kayin wa ai na she, lata hte gaw n madun ra ai gaw, "Aku," ngu yang chye na sai gaw, ngu na wa pawt ai. Dinghku ngwi pyaw tsi, hkam kaja tsi, anhte hkam kaja jang gaw dinghku ngwi pyaw ai le. Ya ndai gaw e, anhte hkam kaja ngu ai hta, anhte kawa la ni, dinghku hpe bau ai rai nga i, asan hta tsun ga nga yang, Myen ni gaw, num hpe bau ai gaw, apau napau ku chyu ya re, nga rai nga. Hkra ya dai hku nga jang, anhte na hta e i, madat n manu ai zawn gaw nga nga. Rai timung, ndai anhte a lit kaba na rai nga. Hkam kaja jang gaw, hka, n pyaw sai le. Ndai hpe anhte gaw n gwi tsun hkat ai. Kaja nga yang ndai grai tsun ra ai baw rai nga. Anhte htunghking hta ndai hpe tsun jang e, moi kaw na nan mung ndai gaw, ora kaya hpa re ngu na Karai Kasang e dai hku bang da ya re majaw i, anhte n tsun ai rai nga. Rai timung, mungkan hpaji hku nga yang gaw, ndai gaw anhte asan sha tsun hkat ra ai magam bungli. Mani mung anhte kalang mi tsun hkat taw nga ai. Ndai zawn e la shawa sharin hpawng ya gaw, zum kaw na rai nna, ndai tsi dut ai ni mung n sa sai hku rai nga. Shawoi gaw la shawa sharin hpawng nga jang e, ndai la n-gun tsi dut ai hpaw mi ni grai sa hku rai nga. Ndai gaw gara hku nyam ai, gara hku nyam ai ngu ai hpaw mi dai, ndai wora ga hkaw langai lahkawng shakra rai na tsun dat jang, ka, anhte la ni dai hpaw mi na tsi mahkra la kau yang, kashun kashe rai nga. Re mare, n re mare, n chye, n ta du yang dai, gara hku rai kun n chye i? Ngu mayu gaw ndai, hkam kaja jang e, anhte dinghku ngwi pyaw ai, ngu ai, ndai gaw mahkra i, anhte lawm ai, anhte chye sai hte maren, dinghku a magam bungli lam mung, ndai hkam kaja jang she i, mai ai rai nga. Ndai mung, anhte asak hta mung hkan ai le i, asak kaba wa jang gaw, shi hte shi ndai tai min mung kaji mi yawm wa hku rai nga. Anhte na ga ni mung na i, ndai magam bungli hte seng na gaw, anhte la ni gaw ndai, wora 94 hku rai ra ai nga. Ndai 94. Nau law yang n mai ai, yawm jang mung, i, dinghku n pyaw ai, ndai sara kaba langai mi, ngai mying gaw n tsun sai. Anhte sara kaba nan re, ya mung naw. Dai kasha gaw, kanam la ya rai na, dai kasha hkan yan hkring hkring ga law da. Hkring hkring ga law. Ya yang dai kawa ngu na dai sara gaw, kasha hpe san ai. Wa yu, nan yan daram shani shagu ga law ai. Ngai yu yang gaw, lama mi she re ai. Nang bat mi gaw gade la, ngu na san ai. Dai shaloi dai kasha gaw, masum lang sha re ai wa, rai kawa gaw bai, maw, ngai pyi naw gaw manga lang re yawng. E ndai i, anhte la ni gaw ndai 94 hku rai ra ai yawng ndai le, na ga ni mung nga na masai. Ndai 94 i, 94, 98, 99 i, 94, 96 chyawm gaw ngu saga i, 98, nali gaw asak, na hkun ning grup yin i, na tawng li nga jang mung asak 30 ning grup yin, le li nga jang mung asak 40 ning grup yin, Rai gaw, 2018, 18 kaw na shawng na, ndai kanan i, tit gaw, bat mi re hku rai nga. 2027, 27 na nit gaw, napa. 4436, 36 na tawng gaw, tawng bat. Rai gaw, 2018, 18 nga shawng na tit gaw, tabat. Hpang na shit gaw, dai rai nga. Hpang na shit gaw dai rai nga. Bat mi gaw dai, matsat lang. Asak, na hkun ning ram re ni gaw, bat mi gaw matsat lang. Bat mi gaw sanit ya sha nga ai gaw, i. Kaning di baw rai kun chye ndai, i. 2027, i. Bat lahkawng kaw e, asak 30 ning ram re ni gaw, bat lahkawng kaw e, sanit lang. Bat mi gaw, tawng chying hkoi. Ndai hkam kaja lam, i, ndai hku rai ra ai, nga hku, ngai na ga majaw, i, nkau mi mung, ndai hpe na ga mi mung nga na re, ndai nau law jang mung, anhte gaw hkam n kaja. N law jang mung, anhte dinghku n pyaw ai. Nanhte hkam kaja lam ngu ai hta, i, anhte chye hte maren, myit lang mung tsun sai hte maren, hkam kaja ai amyu dinghku mungdan gaw sut su ai mungdan re, i, ndai hte mung anhte sa ra na re. Rai nme, anhte Chyum laika hta e, ngai ndai gaw Chyum daw lahkawng bang da ai, i, ndai Yawshu, Yawshu ta law, Esaia laika, ndai daw kaba 55, daw kaji 2. Sha hpa n re ai a matu, nanhte a gumhpraw hpe mung, hkru kat n chye ai arai a matu, nanhte a n-gun hpe mung, hpa majaw ginlut kau nga myit ta? Nye a ga atsawm sha madat mara let, mai kaja ai hpe sha nna, nanhte a myit masin sau hpum ai hta awng sharawng nga mu. Myit masin sau hpum ai. Ya ndai Chyum laika hpe yu yang e, myit masin lasi ai ngu nga na hku rai nga. Myit masin sau hpum ai hta e awng sharawng nga mu. Lachyum gaw, hkumhkrang a matu n-gun nga ai lusha, hkumhkrang a matu mai kaja ai lusha hpe sha jang e, myit masin mung n-gun rawng ai, ngu ai lachyum rai. N kaja ai lusha sha jang gaw, myit mung n pyaw ai le i, myit n pyaw ai. Rai jang gaw, myit gaw lasi na hku rai nga. Myen ga gaw စိတ်ထောင်းကိုယ်ကြေ nga i, myit n pyaw jang le hkumhkrang de mung hkra wa. Dai gaw ndai Chyum daw hta yu ai shaloi gaw, myit masin sau hpum ra, mai kaja lusha sha rai nna, anhte a myit masin sau hpum na hpe madi madun da lam mu lu ai hku re. Nna langai mi gaw ndai Ga Shagawp laika, daw kaba 3, daw kaji 7 hte 8 kaw i. Ngai hpaji rawng nngai hkum myit e, Yehowa hpe hkrit hkungga nna yubak hpe koi kau u. Shing rai yang, na a hkum hkam kaja nga nna, na a n rut n ra ni hta lachyum hpring na ra ai. Lachyum, i, anhte a nra kaw e lachyum hpring na matu hpe tsun ai. Lachyum, ယိုတွင်းခြင်းစိ lachyum ndai nra kata kaw na, Anhte nra ni shapyaw sha yang i, hprat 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 ai, htut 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 nga i, lasui ni, ndai lasui, ndai lasui hpring na re. Dai hkam ja lam, lasui n rawng sai kaw na gaw, anhte la ni gaw bungli n byin sai ga rai nga. Lasui dai gaw, nra kaw mung rawng, gara kaw mung, htawra kaw mung, lera kaw mung, i mahkra ndai lasui ndai. Ya ndai Chyum laika kaw na ndai grai ahkyak ai. I, hpa baw tsun na ta nga yang, Yehowa hpe hkrit hkungga nna yubak hpe koi kau u, shing rai yang, na a hkumhkrang hkam kaja nga nna, na a n-lut n-ra ni hta lasui hpring na ra ai. Hkam kaja na matu yubak hpe anhte koi ra ai. Hkam kaja na matu nang lusha gade sha timung, yubak hpe n koi jang gaw, anhte a hkumhkrang gaw hkam kaja na lam n nga hku rai nga, ndai Chyum laika hpe yu yang. Ndai hku rai jang she, anhte a hkumhkrang a ahkyak dik ai lasui, i, lasui a matu gaw ngai yawng malai anhte kuta na matu n nga n hten i, nalawng atu law chyau kat i, asa htu, ndai ni gaw nga ai. Yu tun hkyinsi hkan yoga ngu ai na ga i. Rai nme, ndai hpe makawp maga na gaw, anhte yubak hpe lakoi jang gaw, i, myit masin sau hpum ai, myit masin ndai sau hpum jang gaw, anhte a lasui, i, lasui, ndai gaw anhte hpring na re ngu lam hpe, ndai Chyum laika kaw na mung dai hku mu lu ai hku re. Nang matut na anhte nambat masum hta gaw sut su ai kawa, i, ngai ndai gaw, shawng nnan langai mi tsun mayu ai gaw, anhte dai ni na ten hta sut su nga mai lam chye galaw ai masha, anhte Kachin ni hta ram ram law wa sai. Rai timung, anhte Kachin ni lu jung tek magra da lu ai bungli hpaga lam rai n nga nhten, kaga amyu ni jung tek da ai hpaga lam kata kaw sha naw kri taw nga ga ai, dai gaw sut masa lam shanglawt n lu shi ai rai nga ai. Ya dai ni anhte hpaga yungga lam anhte grai rai na galaw ai, lu ai ni mung grai nga ai, i. Rai timung, yu dat ai shaloi anhte amyu masha ni jum tek da ai hpaga lam n nga. Ya ga zawn, anhte na ndai Myitkyina ga kaw e hpri hte seng na gaw, wora gala ni jum da ai da. Pansha ndai htinggaw 10 jan nga kaw na i, hpri, na taya, battery, shanhte jum da ai. Anhte n lu htu hpawk ai. Nang kaga lam hta mung dai hku rai nga, anhte amyu masha ni jum tek magra da lu ai hpaga lam, dai ni du hkra n nga ai. Htaw nam yun, pang sau, shingbwi yang, i, grai yak ai rai nga. Rai timung, dai lam de ndai, wora gun rai ni sa ai, marai ngai hkawng sha ai, shanhte yawng dai jum da ai, ga shadawn ai i, dai zawn zawn de ndai, wora kaga de mung dai hku rai na re. Lama mi hpe anhte atsawm sha na lu jum da ai lam n nga ai. Ya dai ni anhte amyu ni gaw, ndai wora moi kaw na, nta ni galaw yang ai, ndai kawa hte, rai nga, ndai kawa hte, ndai kawa bungli gaw anhte dang ai, nga na tsun ai. Rai timung, dai ni anhte shat lit ni gun na matu mung dai htingga, htaw myen ni da da ya, shanhte galaw da ya she, anhte mari ai. Dun ye du hkra anhte n galaw mat sai. Hpaga lam hkum tsun. Dai majaw gaw, anhte hpa anhte rai dum na lam n nga ai, ngu ngai gaw dai hku mu ai. Anhte bungli ni galaw ai, wora kumhpani hkan e i, grai grai na hkrit ai ndai hkan e anhte shang galaw mat ai, anhte kashu kasha ni rai nga. Rai timung, dai zawn zawn rai nna, hkrit hkam ai i, magam bungli ni hpe sharawt na, hpaw na de anhte myit ra hku rai. Ya dai ni chyawm gaw, ndai atsang madang re majaw, ndai hku anhte naw sa i, hpawt ni hpawt tin gaw, dai lama ma hpe anhte jum tek magra da lu ai, hpaga yungga. Anhte gat kaw e, ya ngai gaw Waimaw kaw na re, Waimaw manap gat kaw sa yu yang, lai sai ten hta nawku kadai dut ai ngu ai, dai chye ai. Shani hkan e nawku ra jang e, gat ten n rai timung, dai jan kaw sa rai na, shi nta kaw sa rai na, nawku matep ai sa mari ai. Nawku shadu dut ai. Waimaw mare ting hpaw mi dai hpe chye ai. Hpaw mi dai nawku dut ai, ngu ai. Gat ten n rai timung, shi kaw sa na sa mari. Ndai nawku lai hpe shi jum da hku na tsun ga ai. Ora kaga sam num ni, kadai ni, kaga ni dut ai ni mung gaw nga ai. Rai timung, mi kaw na shi dai hku galaw wa ai re majaw dai, dai ni du hkra ngu mayu gaw, lama ma hpe i anhte hkrak rai nna anhte lu jum da lam n nga. Manang ni a na sing da ai, gran da ai kata kaw shu sha i, anhte naw rai nga. Dai majaw ndai gaw anhte sut masa lam, shanglawt i rai n lu ai ga rai nga ai, ngu hpe madi madun mayu hku re. Nanhte Chyum laika hta mu lu ai sut masa lam ngu ai hta, ndai Chyum laika gaw yu dat ai shaloi ya, dai ni anhte Chyum laika hpe yu yang, Esaia laika daw kaba 55, kaji 10 hte 11 na hta yu ai shaloi, ndai Karai Kasang mung amyat tam ai. Nye n-gup kaw na pru ai mungga mung, shi hpang de amyat hte nhtang wa na matu tsun ai. Kaman nhtang wa na n re, ngu ai gaw, amyat i. Dai majaw ndai Karai Kasang mung, amyat ngu ai hpe tam ai. Dai hte maren, Yesu mung amyat lu na lam shi law law tsun ai. Ndai gaw ga zawn e jaw da ai, Yawhan laika daw kaba 2 daw kaji 11 hta, dai Kana mare kaw e, Madu Yesu a lamik kumla shawng nnan madun ai gaw, ndai Kana mare kaw na hkungran poi gaw re nga i. Hkungran poi nga jang, masha grai sa le, dai poi nga jang gaw, yang Madu Yesu gaw dai masha law sai, law ai kaw she, shi a mauhpa kumla ndai madun ai. Hpa majaw shi dai kaw madun jang she, dai hpe masha law law sa mu na, shi a matu amyat gaw dai rai nga. Shawng nnan madun ai, poi uhtoi, lamik kumla, masha law ai gaw, amyat lu na matu masha law law mu u ga, ngu nna madun ai lam. Rai nna Madu Yesu tsun ai ndai ga shadawn i, ndai Mahte laika daw kaba 25 kaw na, sahte langai mi, shi a bungli nchyang, dai ni hpe shi hkaw mat wa na shaloi i, arang jaw da kau nga, marai langai mi hpe ja joi mi, marai langai mi hpe gaw joi masum joi manga i, ndai arang di, ngai bai wa shaloi ndai arang hte amyat hte kalang ta ngai hpe jaw. Rai nga, joi mi lu ai wa gaw i, anhte chye hte maren shi gaw amyat n tam ai, arang dai hpe dai hku tawn da ai. Jahtum e gaw dai wa kaw na pyi bai la kaw nna, htawra lahkawng hpe jaw kau ai nga. Madu Yesu tsun ai ga shadawn, amyat lu na lam hpe madi madun ai rai nga. N kangka ai wa kaw na gaw la kau na i, grau lu ai wa hpe jaw kau ai. Nkau gaw bungli galaw yang hpa lawba n nga ai. Dai majaw ndai bungli dabang hpaw ai bungli madu ni gaw, bungli galaw na masha alauk tama shaga yang, kachyi mi lawba n nga ai ni hpe, ne za pyi n kam shaga. Lawba n nga jang gaw, shi gaw dai hku i, shakut ai myit n nga ai. Ya ndai joi mi lu ai wa gaw, nhtang hku pyi shi lauban wa hpe mara shakun ai. Ngu mayu gaw, madung gaw ndai Madu Yesu mung ndai amyat lu na lam hpe sharin nga ai, ngu hpe madi madun mayu ai ga re. Nanhte gaw langai mi hka sung ai de naw sit u, ngu ai Luka laika daw ba 5 daw kaji 4 na, ndai mung, mi na hta dawn jan rai na shakut na hpe, Madu Yesu gaw sharin ai rai nga. Shawoi na zawn sha ndai pungman hku n re ai sha, ya dai ni na ma ni na ga hku tsun ga nga yang gaw, pungman hku n re ai sha, pungman hta chyi mi jan nna shakut na hpe tsun ai. Ndai lam ni mahkra gaw amyat lu lam hpe madi madun ai dachyum ni rai nga i. Dai gaw anhte naw mu lu ai, ndai Shawlumon hkawhkam mung, hka sanghpaw li hte rai na maigan hte shi hpaga ga lam ni galaw ai. Laning mi hta kalang kalang dai sanghpaw li gaw nhtang wa ai. Abaw Tashi nga gaw ni dai sanghpaw, sanghpaw na mi. Magwi kawng ni, ja ni, hpa ni, i mungkan htaw gade nde na la wa, shi mungdan kaw na dai de wa dut. I ndai amyat lu na lam ngu ai hpe i ndai chyum daw hta na kasa Pawlu mung e, ndai lam ni galaw ai, shi janghpang ni galaw dut rai na shi a sasana ni galaw ai. Ndai gaw anhte Chyum laika hta mu lu ai, hpaga ga ra ai lam, amyat lu hkra i anhte galaw ra ai lam hpe mu lu ai hku re. Na matut na sut tam ai shaloi sadi ra ai lam ni ngu ai hta, ndai nambat A hta gaw, anhte tengman ai hku tam ra ai. Ndai gaw, wora ga shagawp laika ni, wora tara jahprang laika ni, anhte ndai man ai, n man ai joi jang, i, n bung ai joi dang, ndai ni nlang na hpe, dai hpe tsun ai hku re. Dai tara jahprang laika na hta yu ai shaloi gaw, ndai n bung ai joi dang ndai lang yang gaw, asak mung kadun ai da, asak mung kadun ai. Asak galu na matu gaw, anhte, wora tara kanu shi gaw mu i, Yehowa jaw da lamu ga hta nang asak dai galu mayu yang gaw, na nnu nyan wa hpe hkungga la ra di u, nga ni lawm ai hte maren, ndai joi jang mung, Yehowa jaw da lamu ga hta na asak galu mayu yang, man ai joi jang hpe lang u, nga i, ndai lam ni. Rai gaw, ndai n teng n man ai ndai dang i, ndai lang ai hpe ndai Karai Kasang gaw matsat ai lam, ndai gaw tsun da hku re. Moi de, anhte nta gaw anu gaw mam mari dut ai, nga leng prat hta rai nga i. Rai gaw dai dang, nkau kau na dang gaw, grai kaba ai. Lani mi na nhtoi hta gaw, Miwa la langai mi na dang dai shap lang hkrup ai hku rai. Dai hte rai na sa mari. Dang hte shen rai na, nga leng hte htaw wa rai na, mam jak gaw ndai kata hte bai shen ai rai nga. Kata hte wa shen ai shaloi, mam dang ni jan pru wa ai. Shawoi gaw daram n jan ai. Dai shani gaw dai Miwa la na dang hte nga jang gaw, tsawmra mi jan pru wa. I, ndai zawn ai dang, i, joi, ndai hpe e, ndai Karai Kasang gaw matsat ai, ngu lam hpe e, ndan re rai jang gaw, anhte a sutgan mung i ndai n tara ai. Rai nna, ndai 1 Timohti laika hta mai kaja ai bungli hte sut su ra ai. Ndai daw kaba 6, 1 Timohti daw kaba 6, daw kaji 18 hte 19 kaw e, mai kaja ai bungli hte sut su ra ai. Ya dai ni anhte n teng n man ai magam bungli ni law law nga ai. Mai kaja ai bungli n re ai, sut su mai ai rai nga ai hku rai nga ai. Rai timung, shi gaw dai hku sut su jang e, ngai myit yang e, sut su n pyaw na re, n pyaw na re. Lu gaw lu ai, rai timung, n teng n man ai magam bungli hte lu da ai re majaw gaw, Myen ga gaw, chyi lan tsa tsa, galoi mung maja nga ra ai. Dai majaw sut su jang mung, anhte mai kaja ai magam bungli hte anhte sut su hkra. Nang langai mi gaw shakut shaja ra ai lam, lagawn n mai ai lam, i, ndai mung anhte ndai Chyum laika ni hta, lagawn ai wa gaw kagyin hpe yu u nga baw re ni, lagawn ai wa gaw matsan ai nga baw re ni, ndai re. Ndai kaw e, wora Chyum daw langai mi dai shut taw ai. Shakawn Kungdawn laika n re, jahtum na, dai mung ga shagawp, dai hpe gaw sat kau ra ai re, dai n lawm ai. Nan n teng n man ai sutgan, n teng n man ai sutgan, ndai, wora Ga Shagawp laika, daw kaba 21, daw kaji 6, ndai hpe gaw hti mayu ai. Masu ai shinglet hte sutgan mahkawng da ai lam gaw, salu hkan shachyut nna si mat ai lam rai nga ai. Masu ai sutgan hte, masu ai shinglet hte lu ai sutgan hpe mahkawng ai. Masu nna lu ai sutgan re ga rai nga. Dai zawn re ni gaw, salu hpe hkan shachyut nna si mat ai lam re. Salu nga jang gaw, anhte chye ai hte maren shi gaw jahkring mi sha re. Jahkring mi nga dai mat mat ai. Rai nna daw kaba 22 daw kaji 16, ndai Ga Shagawp. Tinang sutgan shalaw na matu, matsan mayan ni hpe zingri ai wa hte sut su ai ni hpe jaw ai wa gaw matsan mayan hkrum na ra ai. Ndai matsan mayan ni hpe, ndai tinang a sut su na lam a majaw matsan mayan ni hpe zingri ai, nna sut su ai ni hpe jaw ai, ndai ni gaw matsan mayan hkrum na re. Ndai matsan mayan ni hpe zingri ai ngu ai chyawm gaw, anhte nau n nga na re. Rai timung, anhte ndai grau na ngai ndai sut su ai ni hpe jaw ai ngu ai hpe, chyi mi madit madun mayu ai. Ya ga zawn anhte poi shingra, du gyi, lauban launa ni a, dai hkungran poi, dingshawn, ga zawn le. Dai zawn re gaw, ndai ga zawn na mun mi jaw ai. Lera hpa n re, n tai n mai, wora gaida i, matsan mayan re ni a hkungran poi dingshawn hkan gaw, 5000 sa bang ai. Ndai gaw n jaw sai. Ndai gaw shut sai ga re. Sut su ai ni hpe jaw ai ngu ai dai de du mat ai. Ngai gaw ya du hkra re, lu ai ni hpe gaw shayawm nna jaw ai, ngai lu jaw ai hta hkan na le i, dai zawn na wora poi shingra hkan ai. Nambat langai gaw, yak ai ni hpe kachyi mi jan nna grau jaw ai. Nang hpung magam gun ai ni i, lauban launa ni a hkungran dingshawn i, dai hkan e gaw ngai shayawm nna jaw ai. Masha ni mun masum mali jaw yang, ngai gaw 5000 ne pyi pyi, lau bai ing zung 5000, n shaga yang n shaga. Ya dai ni anhte byin chye ai gaw, shinggyim masha myit i, myi man tam ai. Dai gaw ngu saga i. Rai nna langai mi gaw hpa baw ta ngu yang e, n teng n man ai sutgan, Yeremia laika daw kaba 17, daw kaji 11 hta, n tara ai sutgan hpe mahkawng da ai wa gaw, tinang n di ai udi hpum ai u preng hte bung nga ai, shi prat hpung nga, garai n du yang, dai sutgan shi hte hka wa nna, shi a jahtum ai gaw angawk ai rai nga ai. N tara ai sutgan hpe mahkawng da ai wa gaw, tinang n di ai udi hpe hpum ai u preng hte bung ai. Na dai zawn e sutgan gaw ndai hpung ngang ngu gaw shi a asak hpe tsun ai. Shi a asak rai n htum yang e, sutgan dai mung kaga dai rai mat na, na shi mung angawk anga i. Dai majaw anhte sut tam ai ngu ai hta mung e, anhte tengman ai hku, jaw ai, ang ai, tara ai hku i, rai na hpe tsun ai hku re. Na di hta e, sut hpe tam ai lai ladat, zai ladat hpe madung tam ra ai, anhte Ga Shagawp laika daw kaba 4, daw kaji 7 hta, amyat majing gaw zai ladat re, hpaji byeng ya gaw strategy, zai byeng ya gaw strategic plan. Ndai Ga Shagawp laika daw kaba 4:7 hta, nang lu malu mahkra hta, zai ladat hpe grau na tam nga u, nga tsun ai. Anhte hpaga yungga ga shaloi, mun ni amyat lu ai ngu ga. Amyat majing gaw, dai mun ni lu na matu anhte sa galaw ai ladat. Mun ni mung gaw amyat rai sa, rai tim, dai mun ni lu hkra, anhte gara hku galaw ai ngu ai, dai sai ladat i, amyat majing gaw dai re nga hku rai nga i, ndai Chyum laika hta tsun ai gaw. Rai na, kachyi mi kaw na hpang yang, grau kaja ai, nga ndai chyawm gaw, anhte wora amu kaji hta kangka wa gaw, amu kaba hta mung kangka na, ngu ai ladat, dai re. Rai na, gumhpraw shang lam shawng galaw da nna nta gap na lam i, ndai gaw, anhte Ga Shagawp laika daw kaba 24 daw kaji 27 hta dai rawng ai yaw. Ndai ga gaw anhte moi kaw na tsun tsun rai rai nga, anhte Wunpawng sha ni lungseng awng jang gaw i, nta hkrai gap kau ai, gumhpraw shang lam gaw n chye galaw da ai nga, ndai Chyum laika gaw rawng ai. Ndai Ga Shagawp laika daw kaba 24 daw kaji 27 hta, na shinggan amu hkyen tawn nna, na yi hkauna tawn ngut jang she, na nta hpe galaw tawn u. Ndai rai nga, ndai rai. Shinggan amu hkyen tawn ai, yi sun hkauna na mam ni yawng tawn ngut jang she, na nta hpe galaw u. Shinggan amu ngu gaw dai gumhpraw shang lam, yi sun hkauna mahkra tawn ngut jang ngu mung dai mung, gumhpraw shang lam hpe tsun ai rai nga. Dai ni mahkra ngut jang she, nang nga na nta galaw u. Nta chyawm gaw mi kaw na mung gaw nga ai le, rai timung, grau na hkyik hkyik hkam hkam i. Ndai idea ndai gaw, ndai Chyum laika gaw rawng da ai rai nga, ndai hpe anhte n chye nga ai. Miwa gala ni gaw ndai hku galaw ai. Na ja gumhpraw a lam ngu ai hta ndai kaw e, gumhpraw ngu na ka da, kaja nga ndai sutgan ngu ai re i, sutgan gaw kaja na ndai singkaw tu ai lam, ndai Ga Shagawp laika daw kaba 23 daw kaji 5 hta, n chye sut su yang yup n pyaw ai, i ndai, wora Hpaji Ningli laika daw kaba 5 daw kaji 12 hta, n chye sut su yang ngu gaw, n jaw n ang ai hku, n tara ai hku i, mi tsun ai lahta na lam i, n jaw n ang ai hku na mahkawng lu da ai ndai sutgan dai hte rai yang gaw, anhte yup n pyaw ai, i ndai lam ni hpe tsun ai. Ra marin ai gaw n hkru n shawp ai a npawt re, i, ndai gaw ja gumhpraw hpe anhte dang na lam hpe tsun ai, i, sutgan ngu kaja nan dai singkaw tu ai baw re, i. Nang n hkru n shawp ai a npawt gaw gumhpraw re. Ndai dabaw taya i, ndai masa lam ni hpe mung anhte chye na hkawn hkrang da ra ai hku rai nga. Ya jang she anhte sut ndai tam ai ngu ai kaw, wora gara hku kaning re ngu ai lam ni anhte mai mu hku re. Rai nna, mungkan ntsa hta sut tam ai masha amyu mali nga ai da i, ndai gaw wora laika, shinggan laika hkan e mu hti hkrup ai kaw na i, sut tam ai masha ndai amyu mali nga ai. Nambat langai gaw, shani bungli chyang ai ni, neza luk tama, na langai mi gaw tinang bungli, tinang galaw ai wa. Na langai mi gaw bungli madu ni, bungli dabang ni hpaw da ai. Na hpang jahtum langai mi gaw arang madu ni, arang bang ai. Rai nna, ndai mungkan ntsa hta ndai hpan mali nga, neza luk tama, na madu bungli madu galaw ai. Ya ga zawn yi hkyen ai mung, dai rai sai ga rai nga, tinang bungli tinang galaw ai. Sara wun wa shi ndai se hkan hpaw ai hte mung, shi bungli shi galaw rai nga. Rai nna bungli madu ni, i, bungli dabang ni hpaw da rai nna, manang ni hpe, dai kaw bang nna, dai bungli galaw shangun ai. Nang nkau gaw, hpa mung n galaw dai, gumhpraw arang sha bang sha ai. Rai gaw, dai ni anhte ndai hpan mali kaw na, i, anhte gara kaw lawm ai. Rai gaw, ndai nambat langai kaw na nambat lahkawng de mung mai du ai, lahkawng kaw na masum, masum kaw na mali, i, shi a tsang hte tsang, tsang hte tsang dai dai mai du mat ai. Rai gaw, ndai hpan mali hta yu dat ai shaloi, jahtum na nambat mali wa gaw, sut mung grau lu ai, aten mung grau lu ai da. Shi gaw gumhpraw arang bang da ai rai majaw gaw, hpa n sa galaw ra ai, aten rau taw. Rai jang she wora lungmu ye, ta ye, na ye i, nawku hpung, jinghku jingyu ni hte mai hkrum ai, na kaga bungli ni naw mai galaw. Na shi hta kaji mi yawm nna aten grau lu ai gaw, na bungli madu ni, business owner, bungli dabang hpaw da ai, bat mi hta kun, shata mi kaw kun, shi dai hte kalang mi sa kawan ai, nga mai ten hta gaw dai i, wora kaga ni galaw ai, kaga magam bungli ni galaw ai, na tinang bungli tinang galaw ai, ya ga zawn de sara win, shi se hkan hpaw ai, n rau n htau rai nga, aten n nga. Rai timung e, dai ni gaw ngai n kam hpaw ai, ngu ai mai. Yi sun hkauna galaw ni gaw shi a yi, aten masa hta hkan ra, mamting de hpang hkrat yang mung n mai ai, dan ai hpang hkrat yang mung n mai ai. Kaji mi gaw aten gaw nga ai, dai ni gaw marang htu ai, naw yu nga na re, mai ai. Rai timung, dai ni za lauk tama gaw aten grau bai n nga ai. Jahpawt hkying gade kaw na, shana de hkying gade, aten n nga. Dai ni mung dai hku jang sha ra ai, hpawt ni mung dai hku jang sha ra ai. Rai gaw, anhte ndai hpan mali kaw na, ninggam hte ninggam anhte ndai rawt wa ra na hku rai nga. Anhte aten ma nau n nga wa i, loi lawan ai hku. Rai gaw, ya ndai hpang jahtum na ga baw lahkawng naw nga mai. Nambat langai gaw, hpaji hpe tsawra ai kawa. Rai ndai hpe, lami ginchyum ai hku nna, anhte tsun ga i. Ya anhte mungkan a hpaji ya dai ni na, mungkan a hpaji ndai hpe yu dat ai shaloi gaw da, ndai lam masum i, langai mi gaw, laili laika masa hpaji, literacy culture ngu ai. Na nambat lahkawng gaw, ndai computer masa hpaji, computer culture, masum gaw digital masa hpaji, digital culture ngu ai. Ndai shi a ninggam hte ninggam ndai masum sa hku rai nga. Laili laika hpaji masa ngu ai gaw, ndai laika shawng sharin ai. Anhte Myen laika sharin ai, English laika sharin ai, i, Japan laika sharin ai, hpa gaw hpa, hpa gaw hpa, dai gaw ara pahtwi ni, amyu myu subject i, amyu myu anhte sharin ai. I, dai gaw anhte laika sharin ai. Laika ndai lu ngut ai hpang she, dai kaw na ninggam ni sharawt nna, anhte computer masa hpaji, computer ndai hte seng na, i mahkra dai langai hpang langai dai sharin mat wa. Anhte gaw computer sha ngu ai, i. Dai kata kaw e, anhte hkum sum hpa rai nga i, anhte chye hte maren. Ya dai ni gaw ndai amai hta ai ni, hpa baw ngu na, tantu tansa i, dai galaw ni pyi naw shanhte computer hte rai nga. Wora plastic amyu za gaw joi gade re, i, na tatthu hpan gaw joi gade re, tatthu n re ai ndai hpri hpan gaw gade re, i, aye chyu mai n mai, yawng computer kaw bang kau na dai jahpan galaw i, ndai hka shanhte n lu sawn ai gaw, she sumpum ai me i amai. Nanhte digital hpaji ngu ai, ndai gaw, ndai digit ngu gaw, anhte ndai, wora kanan hkum rai nga i. Anhte ndai wora calculator mari yang e, wora kanan hkum 10 rai la na i, digit 12 rai la na i nga i, dai gaw kap ai le i. Dai kanan hkum. Rai gaw, dai ni gaw anhte ndai digit de sa mat wa hku rai nga. Ya ga shadawn, anhte lang ai phone nambat ni, langai hte langai n htat ai. Grau sawng ai gaw phone bill, shi a code nambat i, langai hte langai n htat ai. Gade she rai na yu, anhte phone bill bang ai, digit hpaji. Dai sai ten ni hta anhte arai ni kaw nta dazik, hte na dai lawu kaw ai nambat ni kap ai. Dai nambat ni gaw 10 hte 10, 1 gaw hpa baw, 2 gaw hpa baw, 5 gaw hpa baw ngu ai. Dai computer kaw bang dat jang dai, shi a index i, dai gaw madun wa. Ndai arai a na, shi a na, wora hpa baw ngu na, quality i, shi a expire date i, dai ga zawn. Rai gaw ndai, ya dai ni gaw ndai, digit ndai kanan, lam shagu hta ndai hte hkrai masat mat wa. Dai, ndai lam hpe gaw number 3 ngu galaw da na, ndai gaw number 4 ngu galaw da na i, number 4 dai htawk nga hte, mahkra dai pru wa na, ga zawn ai i, ngai mung atsawm gaw n chye na. Na langai mi gaw ya dai hpe ndai ga shadawn, ya dai ni anhte gumhpraw, ya seng de, sato seng de kaba mi hkan ai, credit card i, gumhpraw card, rai sa mari yang shanhte dai, shanhte na computer gaw i crack nga jang dai card i, dai kata na gumhpraw shaw mat wa sai i, kaji kaji yaw mat. Maigan de sa yang dai gumhpraw cash, dai hpai jang e, manam re ai kalang hta chye ai hku rai nga. Shanhte gaw dai credit card i dai hte sha yawng mari mat ai. Rai nga, 2014 gaw ndai gumhpraw cash ngu ai ndai pyi n nga wa na hku rai nga. Ndai nambat i, ndai kanan hkum, ndai hte hkrai sa mat ai. Moi dai gumhpraw n nga shi ten hta gaw arung arai shada anhte galai hkat ai. Na dai hpang e gaw, dingga gumhpraw ni nga wa ai. Na dai hpang e gaw, ya dai ni anhte lang ai maisau gumhpraw. Na ya gaw bai ndai digit gumhpraw, or plastic money, nbung gumhpraw, nambat sha loi hkat mat ai. Cash ngu ai ngwi ta hpe n lang mat ai. Mungkan a hpaji masa gaw ndai hte sa mat wa nga ai aten, re re majaw gaw, anhte a na prat i, anhte a na kashu kasha, anhte a amyu a hpaji madang i, anhte dai hte lahkam ra ai ngu hpe e, madi madun mayu ai ga re. Nna langai mi gaw hpa baw naw tsun mayu ta nga yang e, lai sai 10 ning jan ram gaw ndai World Bank ni, mungkan a ban ni, mungdan langai a sut majing gaw, hpa baw rai na ta, ngu na shanhte maram masam ai ta. Sut majing, sut nga hte maren anhte malawng gaw i, nhprang, lam mahkrai, wudat shara, ndai ni kaw na hkawt ndai sut kaw lawm ai. Maling mala, i, nta kaja ni, nhprang sut rai ni, dai ni mung gaw re ta, sut. Rai timung e, majing gaw hpaji re, ngu na ndai, World Bank kaw na ni, dai hku masat ai. Hpa majaw nga yang, ndai nhprang sut rai ni gaw, lani mi na nhtoi hta ma ma ai. Ndai hpaji machye machyang gaw ma ai baw n re. Dai re ai majaw, ndai hpaji machye machyang ndai mahtang she sut majing re. Ndai hpe anhte mahkawng ra ai, ngu hku rai nga. Rai nna, ndai kaw e, ngai yan mi ka da ai, hpaji n chye ai mungdan gaw nhprang sut rai hpe n hkrit n tsang, htu shaw dut sha ma ai. Ya dai ni anhte a mungdan, mabyin masa hta hkan nna anhte lungseng htu ra ai, aja htu ra ai. Lu mu ye, ta ye, na ye, anhte bada ye mahkra ndai lungseng hte aja ntsa kaw e, anhte mahta ra ai. Kaning n chye di ai? Masa lam nan dai hku naw rai taw, rai tim, hpawt ni hpawt tin gaw, ndai hpe anhte lai kau ra. Hpa majaw ndai ni gaw ma wa na re. Ma, n mu mada lu ai hpe, hpaji madung ga de i, anhte sa ra ai. Dai majaw hpaji n chye ai mungdan gaw, ndai nhprang sut rai ni hpe n hkrit n tsang anhte htu shaw ai. Hpa majaw ndai sha nga, rai gaw, dai ma rai jang gaw, dai mung ma, hpaji mung n chye rai jang gaw, masha mung ma na rai nga jahtum ai. Dai majaw anhte a hpaji ngu ai hte i, hpaji ngu ai shaloi, ndai atsang madang de anhte shingran n mu da yang gaw i, n loi ai. Htani nga nga lani mi na nhtoi hta, ya dai ni anhte htu nga lungseng mung ma na rai, aja mung ma na rai. Nkau gaw tsun ai, lungseng grai naw nga ai, aja bum, bum ting ting rai grai naw nga ai. Lani mi gaw ma nan, ma na rai. Ya ga zawn ya ndai Miwa ni shanhte mungdan na hpun shanhte n kran ai. Anhte ndai kata na sak kran na. American ni shi mungdan kaw nhprang grai rawng ai da, n htu ai. Daw kaga mungdan kaw na she mari lang ai. Mahkawng da, ma wa baw re, ngu nna dai de n-gun n shadat ai sha, machye machyang sut i, dai hpaji dai de she n-gun shadat ai, ngu lam hpe mu lu ai hku re. Dai rai majaw, anhte hpaji hpe tsawra ai, ngu ai hta e, ya dai ni na chyawm gaw mi tsun ai hte maren, mabyin masa a majaw lungseng hte nlung gaw anhte naw mahta ra ai. Ya shaloi dai hpe anhte n htu yang, manang ni htu sha mat ai. Rai nme, dai htu, dai shaw rai na, dai kaw na lu ai gumhpraw hte ya tsun ai ndai hpaji de lahkam la ra ai. Dai de ya shaloi dai hpe anhte n lahkam ai rai yang gaw, hpawni hpawtin ndai lungseng aja ndai ma ai shaloi, dai hpaji hpe mung anhte n lu la mat ai rai. Dai majaw anhte ndai, anhte amyu a shingran, hpaji ngu ai hta e, anhte dai de shingran ngu rai na n rai yang gaw, anhte n loi na re ngu lam hpe, ndai ntsa lam, chye ni madi madun mayu hku re. Nna hpang jahtum na,